พับจี1ล่มแล้วทำได้ด้วยนะตายไวเปิดตีบ้านแดงโจพอเวลาแบบจังหวะเล่นเราวิ่งลัดแม่งเลยพี่ปะเต้ชิบหายครับผมแล้วพี่มาโป๊ผมแล้วพี่หนีไปไหนไม่เห็นอิงไม่ตอบพี่ก็เลยไปโมบายเลเจนด์แบ่งแบ่งไง พี่ก็แบ่งเลยแล้วพี่ข้าวมันไก่ที่ไหนเมื่อคืนฮ่าข้าวมันไก่แถวๆนี้กลางเมืองโมบายลีเจนด์หรอใช่พี่เอ๋ยเกมแห่งการคาร์ดิโอผมบอกเลยเล่นตอนคาร์ดิโอครับผมหลังๆเริ่มเล่นตอนก่อนนอนแล้วนะครับดีครับผมเปิดแล้วครับสวัสดีพี่พ่อชอครับผมลูกรักจริงลืมว่ะเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่ลืมเปิดสตรีมบ้านแดงน้องนู้นดีครับผมแล้วบ้านแดงไม่ใช่ลูกรักพี่เต้หรอผมว่า DFM แม่งโดนแน่ไม่ชอบดีครับน้องหวานขอบคุณนะครับ10 เดือนนะครับจะไปมาครับผมเห็นไหมเห็นชื่อเลสไหมวะไม่พี่ต้องถามพี่ต้องถามว่าพี่เชียร์ใครเวลาเล่นนี่คือแบบ DFM ไงยิ่งตอนบวกนี่ใจเต้นรัวมากแต่ว่าคนน้องป้อมนะครับ17 เดือนผมเต็กคิวครับไม่น่าครับผมครับผม17 15 14 22ดีครับผม13เท่ากันเลยนับเลยครับนับต่อเลยครับ10 9 น้ำคิดนับ8 7 6โอเคนับต่อเลยครับนับต่อเลย4 3 2 1 0 39 38 37ได้ยังพี่36ต่อเลยครับ35เฮ้ยพี่ทำไมมันไม่สามารถเท่ากิจได้วะ31ไม่ได้พยายามอยู่ผมพยายามอยู่มันต้องกินนับต่อเลยครับช้าเหลือผมพอดไหมทำไมของกิจไวจังอ่ะWelcome to the stage. You have to wait for that second round to begin. นะครับกิจครับสวัสดีครับอันนี้แหละGood news for GE is they did sell this fake one. ไม่ได้ครับ They kept 3 players from ดูดิครับ DFM ผม on the เน็ other ตแรง side. ไปหน่อยพี่ So โทษ they're ที able เฮ้ยตอนนี้ผม to stick their way through. ผม Yudo time did take 4 some 3 2 damage. 1แล้วเนี่ย59แล้วเนี่ย Flash is there. Boom. Pudding. The final one. Leg round. Prowler goes out. Scouts Crystal here in this position. They know he's behind the wall. Still does well to find that kill before getting taken down by Art. By Kelly S lurking. อุ้ยช็อตไหนกันนะ Long though. ดูไม่ทันแล้วพี่ Poppy now in a 1v2. อุ้ยแล้วตัวปรับปีนี่ตัวโหดด้วยนี่ He's absolutely capable of it. Spike however still dropped. Has to retap. มีเกาะมีโกส Inside the pile of this, a 2v1 face it towards Trey. He gets it damn close, but it will be May. เป็นหมักลุกเลยอ่ะเกมเนี้ย Pistol ยากไป win. แต่เกือบ I think what I'm really liking ต้องมีวิธีครับไม่ได้ให้ใครครับวันนี้ไม่ได้ให้น้องเมย์ครับ they're playing for Trey. They're playing to set up, an early trap there is going to get GN a kill, but after that, it's just a lot of good working off of each other to make sure that they're getting those kills. One goes down, another one is there to step right in. And that's encouraging. The teamwork for DFM. When they're locked into that mode, they can beat anybody on the planet. Saw it in the offseason, saw it in kickoff. This team definitely can be scary. And they're going to go with an all Bulldog loadout. Every single player. วันนี้มีพี่เอฟพี่ก้าพี่กิตพี่อิงครับ Not wanting to give him any kind of opportunity here. ไม่มีหมดหรอครับกำลังทำเลยครับผม Save here for Art, not buy down. Go for that Odin nice and early, but Jinbook. And we'll just get a couple stray shots there, sensitive timing. As Utah similarly tagged up, Crystal dead. หมากันระยะใกล้ Odds of GE putting a dent in this DFM lineup. น้องไอ้วุ่นมากpretty unlikely. Yeah. พี่อยากทำคำสั่งอะไรเนี่ยคลิปใหม่พี่ลืมแก้ที Good read here early from DFM. ปิดได้ยัง เดี๋ยวก่อน Really good util from Akame. เมื่อกี้บอกว่าเหมือนจะโดนไหมครับ Players trying to get เหมือนจะโดนนะ stun there, but 3 kills for GN. พี่เจียน versus classics, but yeah, that was still very เรียงหน้าไปเลยครับ pivots there from GN. พี่ And เรียกผมห very, รือเปล่า very clean round, flawless for the side of DFM as they start off Lotus ง่ายใครคู่นี้ to 0. Yeah, and again, I like that DFM is really playing for each other. God, that's good. รอบพี่ And this is kind of what you're going to need for DFM if they're going to start making deeper runs. If they're going to start making playoffs. If they're going to, who knows, maybe make an international event. You're going to need GN to step up. He's this guy that you bring in off of, the ranked servers. Essentially, he played a little bit here and there, but May really vouching for him onto this DFM team. Had some rough matches for sure during kickoff, but we know that his mechanical skill, in theory, should be there. ดูดีครับ Need to see him kind of integrate with this roster a little bit more, but with that Viper there for the side of DFM, I like this change up for GN. I think it gives him a little bit more comfort, a little bit more room to work the map, kind of set himself up individually in both his team.
You can really cut off a lot of the map, keep GE guessing. Drone does get the spot there on a Jinboom. Jinboom a little bit too early with that jiggle peek. As well, Crystal, yeah, I was going to say, door gets opened up. He's got line of sight. With that outlaw on hand, to find one mate. Just peel off a kill, but falls down quite low. เหมือนจะนับไปนะ GE Shields taking him to a total of 35 as spike going to be planted. Jinboom นับไวบาย trying พี่ to เอ๋ย scale off this, but he's already noted previously. And okay. นับไวบายพี่เอ๋ย The swing out from mate, able to find one นับ jump ไว at the ไป same time. พี่ Finding Poppy before getting taken out by Kelly S. Seeing Patrick Hu now versus 2. เอ้ยไวจริง And Art will be the first to fall. May, เนี่ย with just no HP to work with, เดี๋ยวตัด not เยอะ going อยู่ to be นะ able to get it done. Global will go ahead, deny a ขอโทษด้วย bonus นะครับที่ conversion. อาจจะเก่งไปนิด Still นึง suffer some เฮ้ heavy ยสวัสดี losses. ครับ Some decent damage done. And Yeah, May there with a yeah. quick wrap back towards attacker spawn to find that flank angle. เราไม่แข่งแล้วใช่อันนี้แข่งสเตจ1เพื่อที่จะไป ไปโดน เจอ ใจ สมา แป๊บ สเตอร์ เดียว 2 แมตช์ไหนเนี่ย Good early play through that door, kind of expecting the trap, Ngay had mua. the outlaw ready to go. Shut the players down. Nice off angle for Patrick Hu. LAS able to come up on top. คุยกับใครวะเนี่ย Get that big kill for the IGL. Trying to hype up the squad. GE back กล้า involved. จากไปแล้วเหรอ Getting close to อะไร small นะพี่ splits though. Kelly กล้าจากไปแล้ว คุยกับพี่ไอ้หน่อย away from Patrick Hu as well, so be able to พี่ถามไปโดนใจ grab more. ไปติดหัวตอนไหน That Yoru is so annoying to deal with แพทริคูตอนไหน as a defender, especially on Lotus. There's just so many places that you can creep into. Oh, and GN, they just fall right into his open arms. ดูดิ Yes. เจียนแม่ง ตอนเดือยอนมันออนไลน์มันก็ปิง5ไงพี่ Save มั his น comrades' lives. They end up Team gettingไม่ได้ต่าง taken กันเลย down. มาก Bait out. Was unable to find the thorns, find the Online wall. แต่แพทริคูมันปิงแบบ But what is going to be the pivot 40 call? 50อะพอไปปิง5มันเร็วกว่าพี่ Spray transfers already from GN. He has been really on point มีเห today. ตุผลป่ะพี่มีเหตุผลป่ะ Again, big part of พยายามจะจับจุดให้มีเหตุผลอยู่ online. มันไม่เก่งขึ้นไงพี่ งงสัตว์ ไอเดือยอนอะ Pushing forward, peeking Ah. away, able to find one. Cage out. เป็นอย่างนั้น Jinboom เลย is going to disrespect that. It's going to be the spike drop now here towards back sight. Finds the follow-up. Nigga. Yuton not able. จินบุง Try to keep them in the round. All on Crystal. The first finds the headshot connecting there. The spray a bit frantic. But eludes damage. คริสตัล 1v2. อาร์ตโอ้โห Still ดิน though, the salvos Oh. go whirled away. The high-low setup. Oi. And they Tam line trailer upเลยครับ for him. โอ้ นี่ ขอ อะ โทษ What a เดี๋ยว rifle crash as Crystal gets the 3K and ties us up at 2-2. เดี๋ยว DFM. Oh, they're going to be kicking themselves after that. No doubt about it. That's, I mean, Yo. phenomenal work here by Crystal. เวท Really ว like to see ะ this. GN again. Nice play there to find 2. This Yeah. round looks like it's done and Line up dusted. Jinboom May- holding maybe the back it's of the not set really nicely. Finds an awkward timing where GE โอ้ isn't ถอย able มันโด to นพอดี kind of come at him at the same time. And that's huge. That's a bit of a positionalช็อตนี้ mistake พลาด in เลย my ครับ opinion on DFM DFM though. If you're gonna run that high low, there's those boxes in the back corner you can set up on. There's a small bit of movement there. I believe it was Art kind of inching to the side. They end up getting a little bit more clustered together. As look, they're just trying to take their weapons away, flood out in towards rubble, but Global quickly pivoting back. Orb going to be snatched up here by May. ล่อซื้อบิงมีเดอาร์เซนอล One away from having that showstopper online. คุ้มหมดเนี่ยบินอีโคจ่ายขนาด Side นั้น of GE. You almost have to play retake as DFM off the rip unless you can just bottleneck the front of like B or something like that. บิง which มี is เด why อาร์ you're เซ seeing นอล DFM, along with the weaker weaponry, really thinking about trying to do something like that. But right now they don't have much information on the map. They're making a hard read that maybe it's A that GE is heading to. They haven't had much contact anywhere else on the map, but Art's about to get a rude awakening. Oh, just a pop of the wall. Okay. Top of the wall. Paranoia is still held there by Art. Who's next? Waiting this out. Is Mask going to go on? Patrick Hu. Chasing forward, scouting things out. Pings it. Fault line goes through. หูทั้งตันทั้งพลานอย Art does manage to slink away. The side is opened up. GE Lord. now in control. 5 members strong. เขาไม่แบบว่าไม่ฉีกมาเอาได้ยังไงวะเมื่อกี้ โดนตันเหมือนกันมั้ง Oh, for DFMs, you'd love to try to get one of, if not both of the ults that are left in play for ตายบอม GE. อย่างนี้ The Armageddon and the Rolling Thunder out of their hands if possible. See if they can make a go of it. And Art's just in such a poor spot. Does go ahead TP across to the opposite side, but Poppy watching long sidelines here. Is the Rolling Thunder going to be committed? Global Esports just wanting to ensure that they can gain the lead right here, right now. Not going to be a flawless here. May able to find 2. Some decent damage done, but Crystal with the final shot from the Outlaw will be able to go ahead and clean things up. So an ult committed, but Global Esports now in the lead 3-2. แดนติ Yeah, good patience shown น้อย by ดี GE. ครับ
making sure to pop เรียก that ว่า2 wall, 4เลยอีโค keeping DFM guessing where they were going to be on the map. Some attempts at hard reads there by DFM on the eco. Not able to quite find the mark, but you got the Rolling Thunder out. You used the Orwalt as well for GE, so all things considered, not the end of the world. But you're going to start to need to string some rounds together. Crystal's double kill clutch. Looking to maybe be a difference maker here. As you do have the neural theft as well for Udotan. Of course, Poppy with his ult, but showstopper available for May. He's just down. He's out. Oh, wait, what a shot there. Patrick Hu just swinging forward. May clearly not ready for that. Ends up getting taken ไม่บอก down. อยู่ๆกูก็ล้ม So showstopper not going to be a part of the equation. ปาปี้หน้ามันจะจุ่มจอยเลย It's a good change of pace from GE to start this. จุ่มจริง Showing some different ถ้า looks ใช้ at แบบ trouble. กล้องแบบเยนี่คือสิงจอมัน This time around, มันมองมินิ take แม a ป bit ยัง of ไง a ก่อน pause, kind of regroup, Yeah, rethink, think, try to Joe. see if they can convince DFM there's somewhere else on the map, but drone's going to go out. Prowler from Akame as well. Now DFM trying to gum up the works. What a shot. I mean, Jinbo's just out into the open though. Sure, he's able to find one, but he cannot try to make, trade this back into any real advantageous สวัสดีครับ position. ไม่ทีดีหุ่น9 เดือนครับเลยสิ้นด้วยเลงนะครับผมอุ่นมากฮะไม่น่านะครับ Feeling จุ๊ all ครับ is Jin's looking for a little timing there on the corner. Comment here at backside, able to find one. The Haunt about to go through, knows that they're scaling forward rapidly, trying to get in on top of him. They know that he's stuck into the corner. The classic drawn out. We'll be able to find that kill. ยาก Jin ยาก now, เลยโด though, นนี้ arriving both players กูจะโลจัด so แต่ very โล low. 2เลยโล 37 health between the Hit. two of them. The face. เฮ้ย Jin knocked down the 10 HP. มาเลย It was looking like a very Yạc lạ. solid 1v2 position. Now Dạ vâng, becomes đúng rồi. nigh unwinnable. Unless he can really 2 โอ้ย isolate จบเลยครับ and conquer ยิง here. หัวมาได้ยังไง ขอบคุณครับ All the way 9 เดือน into ครับ the ผ back ม of the B site. ผมไม่สวัสดี Plant ครับผ comes ม through. Spike planted. Just a fault line to work with for Kelly S. Gonna play very far back. Use that waterfall เครียดเลยที position. นี้ Probably กำลัง fault รีเช็ค line off ใหม่ the ใน tap ต้ of น the spike, and then him and Udotan can swing together. So he'll know exactly where he's coming from. As that trip gets cleared out. LES, the fault line at the นี่ ready. หน้าเหมือนพี่เล็กเลย ใครก็ได้เดินไปรีโหลดให้ Time starting to Bên tick này. away here. Tien. ไม่เคลลี่เหมือนพี่เล็กตอนเด็กเลย The วะ call is going to be that this is not going to be a winnable one tap round đi, for the team. Fault line does hit its mark, but he's just going to go ahead and drift away from the spike, which will erupt as Global Esports maintain the lead, stretching it by 2 rounds. เหมือนปะคล้ายๆปะ This is starting to look a little rough for DFM. It seems like that ดูกล้องเคลลี่เหมือนพี่เล็กตอนวัยรุ่นเลยอะทำไมผม it เป็น was พี่เล็ก really วะ clean early. Since then, they haven'tเหมือนแบบ really found those พี่เล็ก kind ก็เหมือนเลย of timings, those moments where they're able to kind of play off of each other. Wow, Ui. that's a nasty shot from Patrick Hu. That's why you're bringing him in here. Be that duelist, be that entry fragger. Can kick doors in for you. GN there, that ไม่เหมือนละ last one. He had a chance if his crosshair พอ was กล้อง just a ใหญ่ little ไม่เหมื bit อน lower, but he was expecting the wide swing. Therefore, took a ton of damage. Not able to get any other value out of that round. Again, though, big ults, judge for art. So, gotta be careful here as GE. I mean, flashed up, kind of just all clustered together over towards the baby door here. Nakami can take it down, TP forward, Yep. up into the smoke. Patrick Hu, going past, able to find one. Art does finally strike that judge being put into play, but he's not ready for Udotan. Last player standing. And May, the crosshairs off center. ผม ยิงบนเลย Now, Không Đưa thàn mà Jin lên Book, xìn có ok 10 nè, HP ví dụ for mà. himself. เออ See if ยัง he can ดี do อ่ะ any additional damage here in this round. แล้วหน้าดิครับ Relatively ยังเห็นพี่เต้ unlikely ตอน as วัยรุ่น Global Esports starting to really run away with this opening half. 5-2 about to be the scoreline. Yeah, for sure. เริ่มกันไม่ This อยู่ is a rough map. The one time we saw it for DFM, they squared up against Gen G. ปืนแรก Not gonna quite catch the timing there as Crystal. Jinboong gonna keep sliding away, trying to save this gun as best as he can, and GE knows it. โอ้โอ้ He is utterly surrounded though. Crystal now down here on the site. Jinboong just trying to stay as quiet as he possibly can. Good hit. I think he spotted a pixel though. He has no idea. The Crystal's forward, but Crystal jumps up เรียบ over the ร้อ box. Notย able to stabilize the aim fast โดน enough. ไล่ But ล่า now there's blood in the water. The Sharks getting ready to surround as Jinboong about to push out over towards Mount Poppy. The noise being heard, and he cannot find that opening shot. So Poppy cleans it up. 2 players lost on the side of GE, but plenty of cash behind. Start really racking it up. And now it's a lead of 3 rounds, and it looks like DFM will be calling the first timeout of Stage 1. Yeah, I mean, I think this makes a lot of sense. To me, this feels like the protocols of DFM are starting to fall apart a little bit. They're getting flashed up. They're getting stuck by the พี่ baby อาร์ต door. โอดินนี่ And then when Art TPs forward, there's nobody there to cover those angles to kind of watch the extra space that he's giving up by hiding
inside of his own smoke. เฮ้ย So ไม่น่า there เลย seems อัน to นี้ be โอ้โหมันแบบช่วงเวลาแห่งการปิดเสียง ช่วงเวลาแห่งการแบบว่าฉับไวพรุ่งนี้มาครับพรุ่งนี้แบบว่ายังไงแบบว่ามาแน่นอนครับผมเพราะว่าผมเป็นทารอนแฟนบอยนั่นเอง55copy like กะปิระไอโอกะปิระโอใช่ต้องเช่นโน้นหนึ่งไอพี่น้องเต้ไม่ DFM ทรงเป๋ๆวะน้องเมย์เรานะไปก็ and อยู่บางม่วง sheriffs for the ได้ side ฟัง of เพลง the ไหม Oh, ไม่ได้ครับ this เพราะ is มัน mad อัน red, เดียว like กัน I said, now they know exactly where he's at. พี่เต้ติงเป๊ะไปหาทารอน It's a เหรอ solid idea. The problem was they saw you the whole time. Yeah. อันนั้นน่าต้อง It's like one of those อันนี้ plays ที่อยู่ where ทารอนอยู่ if แล้ว they ครับผม don't go that way, ที่อยู่ you're going to get เอา that เป๊ะนั่น extra คือ step ซิกเล ahead ง of them ฮะ maybe to try to get ต a อนนี้ quick เป็น flank. เชียร์ลีด but เดอร์ Great if all of ใช่ Global Esports ตอนนี้ were ทาร blind. อนเป็น yes, เป็นพี่กับเอฟ turns out pretty hard to play Valorant. Yeah. If you're blind. Should have just, you know, you need to have the assistant coach run over and unplug the monitors real quick before the round starts. อุ้ย Fantastic headshot. ผมเฮียแพทที่บอกกูเซ็งกูโค้ดเลยอ่ะ One of the best. ไม่น้องเมย์ยัง You know, เหมือนจะมันอยู่ I คน think เดียว there วะ was that stat that if he gets over a certain อาจจะ amount มี of ราคา kills, เซ็ like กอยู่ DFM อ่ะ just wins. It's 17. Is it ไอ้ครับ 17? ก็ Is ดู that โห what ด it อยู่ was? นะแต่ทำไม Believe so. DFM มันดูสู้ไม่ได้วะเขาก็ดูยิง I mean, Hand makes เหรอ sense, but a change up here in the Vice wall. อ๋ออันนั้นดาไว A bit off guard. Okay, Yudotan did get a spot on it and pops it. ลืมไปว่าเรา We're ใคร just ดา gonna ไว pivot in towards ตั้งแต่ B. เราแบบฟิตหุ่นแล้วก็ Pit was used by GN over แล้ว at ก็ลืม C. ไปว่าเราเคยอ้วน โอ้โหยิงแบบฟรีๆเลย Lurk his way out of there, but Planted. pretty easy to read for GE, you would think. See what they Don't want to push do. up through upper though. Yeah. Jinbum still Tan checkingเลยว่ะ down towards stairs. Now sights being turned back over into this direction. Yudotan fading away, spots out that shoulder. Jinbum locked in position here for the moment. Second shot from Crystal will connect. Jin going to be taken down. It's Jinbum. Oh my God! Desperately needed the breakthrough there. ยิงกันเดือดมาก That shot was just instantaneous, however. And May getting timing a bit. Kelly-Ass from behind will be able to find that kill. Viper, So tempted Sienti to have some Fade. shots in the mix, but timeout จริงครับ call. ดันบุกจะบุกไปเยอะแล้ว Set นะ up here on this round. ผมไม่เยอะพี่ผม Really enjoying the way that GE is also integrating the Outlaw into some of these rounds. Like we've been seeing them pick it up against the Ecos พี่อาร์ไม่เนียน to really not give DFM many options, many chances. If you're just holding those angles, watching it, เคลลี่ it's going to be ชื่อ real อย่าง tough กับ to เบี get ยร์ that sheriff shot to go. May is going to grab an operator though. Still sitting on a showstopper for, what is that, 3-4 rounds now? It's been quite some time, and I thought it was going to be something we saw invested in the previous round, given that they also went for the pit. But not to be seen. Spot out there on the Jinbum Poppy, going to be being all the way here, well into the back, and Patrick Koo as well, jumping out. Finds May with a shorty in hand. Crystal sends out the Armageddon. Jinbum absolutely การ obliterated. เข้าทำแบบ Jan just held in a position to flash across. Patrick Koo on the swing. โอ้ You got to Comes up save. with a kill. I mean, โดน yeah, แฟลช DFM immediately have to save. โหด The ไปอ่ะ execution here from Global just far too clean. โยรุ Everyone from ในตัว DFM on the บีสอะ C site getting caught off เนีย guard. ตีนี่คือฟันร้ายเลย เดี๋ยวความ G2 เข้าไปเหรอ It seems like the timeout in the อยู่ end ในคอมเมต้านะ going to เจอ lead เม to a ตา round win. And you can see GE here adapting to a lot of the meta that we saw in Masters and in some of the later stages of kickoff with, you know, the Breach Teho, but Ito man also the hujat. Yoru. The Yoru is a huge part of this. You can get that ult. You can identify where May is. You can then call in Crystal's Armageddon right on top of the majority of DFM. Kame and Art, okay. Gonna get a couple. Not gonna drop the guns just yet. I mean, but in the end, you just need to hold on to these. Nothing else to La. play for other than their lives. Ults are online. Global obviously have a hell of a bank. As Kame looks to try to hold the door, Art will be able to find that second kill. Poppy on the chase. TP across, back into the A lobby. And in the end, Art will be the lone survivor. But La, Global te quiero Esports now la. up 7-2.
โดนสวน and Global Esports is doing a lot of things really well, and DFM is not in terms of อันนี้เวเล frankly, มันเข้ายัง the way that they're cycling their ults, the way that they're มีคนเล่น combining อย่างที่ some พี่ of ดู their ดูไหม util and things like that, ข้างๆ whereas it ก doesn't ดไม่หยุ feel ดเลย like DFM has แต่ว่าแพ้นะ like any kind of comfort with when they want to use the pit or the showstopper or some of their ults to kind of try to turn around, try to get something going. Instead, they're the ones playing on the back foot. GE, of course, it's the attacker side on Lotus. I get it. It is generally the stronger side of the map, but I'm not seeing some of the ideas and adaptations from DFM that you would like to see. เรื่องงานยุตัด And it's like they're trying to hide the showstopper for like a big moment instead of just maybe using it to take rubble control, เฮลลี่ change ก็ the เป็น map ค a นไทย little นะ bit. Now you've got a second breach ult built up here from Kelly S. As everyone stood up around this A site. Could be a pivot in towards B where it's just Akame for the moment by himself. น้องพี่สวัสดีครับ Looks like Global going to look to ด่าน try นี้ to นี่ไง explore this จี space เขาเลือก here, make sure that it's going to be cleared out. Maybe even cause distraction for the rest of the team as they get ready to attack. I mean, Akame is in a difficult position. อากาเมะรา defensively. คาเซกูไง Pitch being set up here by GE towards B. They saw him at the first. He's able Bueno, to find le Crystal. mopai. Thinks about the Prowler. And maybe a potential timing here as Poppy is able to find one. อ้าว เฮ้ย On พี่ the อาร์ต re-swing, able to go ahead. Picks him off. Checks for a little bit more. Haunt now destroyed. As the showstopper into the corner, gets the spot out. Yutan going to be blown to smithereens. In shell down onto the site. Coming with a repeat back in from main. Will be able to clean it up. DFM หมดแล้วครับ at long last will break the win streak as they get Nah, themselves a ห่าง third เหลือ round เกิน victory. 7-3 Yeah, this time around, the Man, timing but there, Kong I did thought it. Akame might be just screwed. But instead, him and Art are able to find that timing to get ahead of the crunch attempt by GE. Find a couple big kills. Got the Nightfall online, threw it out there. Art doesn't get the immediate trade off that Nightfall, but that's okay. Akame's good for it. Now you can finally use that showstopper, clear the corner, paint shells to clear the site. เนี่ยโคตรเกลื่อน And then that is going to be a much needed round win. If you can make this จะตาย 7-5, เพราะอะไรก่อนดีวะฉันเพน that's เชล okay for DFM, honestly. If they can win these next couple, okay, you drop 7 in a row, big deal. It was defender side of Lotus. Definitely recoverable. A lot of attention now. Using the drone, clear B, TP in as well. Double TP forward once again this time. ไม่เอเจนต์เขาแบบ Go for the transfer GE shots. โหด Art, จัด however, just trying to scale up through the wall. โอ้โห Pushes forward. Meta. I mean, it's just Oh. a shooting gallery, one by เข้ามาไว one. ไปอ่ะ ไม่ใช่ตีไว้ด้วยอ่ะ Just give line Meta. side over and global. Just Agent every โหดมาก single เมื่อกี้ target. อะ มันเขาเก็บไว้ใช้ตอนอีโค Yeah, it just felt like trying to จะได้ get แบบ ahead of the ไม่มี curve a little ไม่ bit มีเหลื with อเลย DFM. ยิงซ้ายพอ Catch ดี him off guard with some of these timings, perhaps. Either way, the pinch, อีโคเจอกัน pinch is there. Yutan มันเดินไม่ถูกสีใช่ไหม เดี๋ยวไม่ถูกสี gives him the bad news. Akame falls. แปลก ห่างเท่ากับ Global now look for a 9-3 scoreline at the half. Yeah, and some of these ideas that GE are implementing are very reminiscent of some of the stuff we saw from DRX at Masters. Some of these double TPs, aggressive positioning towards sight, kind of keeping DFM a little bit off balance. Nice paranoia there to make sure that no more further damage can be done. เป้าแต่ละ But คน yeah, โคตร the ตึง tempo changes from GE, really nice. And again, you're going to have an operator and an outlaw. A lot of variation in what GE can bring to the table. A couple of the players do have full armor for the side of DFM, a judge for GN and a judge for Art. And Yutan, jeez, is able to find the shot. เดินไปไหน Art อ่ะ a bit too slow now. Okay. That arrow theft once again telling all. Đưa bên They're này getting à? ready to come through. Looks like DFM does have the right read. They're starting to go for the pivot back over to A, but then they ไปไหนอ่ะ แต่ GE นี่คือ back in from water. Yes. บนด้วยลินนะ Slows up บูล็อก the บูล็อก reapproach สไต here ล์ from GN, who would love to be in position a bit faster, given that he just has a judge. อุ้ย เฮ้ย Excuse เห็น me. อะไร เฮ้ ครับ ย เห็นอะไรครับ I don't know if like an elbow stuck through that smoke or something. I know your name stands for guided missile, but guided bullets is that's just unfair. ๆสุดท้ายไม่ได้ใช้ตีไว้ Comic ครับ doing his damnedest is able to find a second. Gives them an แล้ว opportunity. But Crystal เกม still นี้ที่ here. กดอันติไป Both คือกด players แบบ pushing no it from impact his angle. ว่ะ Drone going to be sent down. โดนโดน Comic อิมแพค try to keep เออ the wall ที่มันกด held ไล่ at หน้า bay. เอทีนึงอ่ะ But there's the rolling thunder. Comic has fallen. Right now, it just feels like Jin has no hope in hell. Both players just stuck back at tree. The time is ticking away. ยิ Just งไปเรื่อย no real opportunity. Trying to make a go of this one. A triple face finds the first and will end up falling. 9-3 at the half. Global 9-3 Esports
very เพราะ much ไอ้บินนี่ answering เลย all ไอ้ the บิน questions ที่ we had about ไอ้ the สี่ integration of ที่ the roster and how they would คิ be ดตอน looking. ปาดไปยิง2 ตัว Things พร้อม look กันอ่ะ pretty damn clean. ใช่ไหม it ตัว really ยิงนั้นไปเรียบร้อยเลย great coordination. It's good ideas. You know, some good sniping, knowing when to implement the outlaw. ไม่น่าเห็นนะ A lot of just kind of ahead of the curve of DFM. The comp as well. รีพอร์ตแบบ Really oppressive. It just seemed like DFM was getting caught out by utility or getting เฮ้ยโอ้โห outthought from the มาแล้ว idea ขอบคุณนะ อาจ ครับ จะ ผม เคยซ้อมด้วยกันแล้ว เปเปอร์ ช ไอ ยืน ซ์ มุ บู นี้ นะครับผม อะไร เลมเนซิ่งเพื่อเล่นนะครับขอบคุณมากครับ น่าจะแบบว่ายิงเผื่อ แล้ววันนี้สวัสดีครับผมขอบคุณนะครับยิงซุ่มๆยุงซิมไงไม่อีกาแฟส้มกาแฟพันธุ์ไทยกาแฟของคนไทยจริงๆอร่อยพี่จงบอกมาอร่อยคือเกาหลีกับญี่ปุ่นเขาอยู่ใกล้กันนะเขาก็บินไปดูแบบสบายๆเลย2 ชั่วโมงมีคำว่าเกย์เมื่อกี้อะไรเกย์อ่ะบนจอแปลว่าขอเสียงหน่อยเหรอว้าวคิริมันยิงไป17 Pistol round at the opener went the way of DFM, but Art บ้าบอ has คนละ jumped ทาง into the action dead immediately. We'll be calling here from beyond the grave. I mean, they're still trying to take that space. Jinbung trying to create some attention towards the other side of the map, but to me, DFM is looking like they're not exactly sure where to go. Ooh, Udotan had a chance. Went for that moment after getting the tag with his util and thought, see if I can catch him a little bit off guard, but Jinbung there, lucky to get away with his life, in my opinion. They're going to try to go this way. I don't think They have no information about Poppy. Exactly. They pinged the spot, but do they think that's where Udotan went? For now, Udotan in the third attempt will be able to find it. Jinbung going to be taken down. 2 players lost. Some decent damage onto the lineup here of Global, but elimination still not quite yet in their hands until May manages to find Patrick Hu. A site opened up a bit. 30 This seconds tripwire. Time, starting to dwindle. This trip is going to be cleared. May pushing his way through, but Crystal on that peak, finding one. Jin going to be taken down. Akame does get into a position to go for the plant. May is instantaneous with that headshot. Player standing. Poppy, however, arriving, interrupts the spike plant. It's now just stranded here on the floor. 12 seconds remaining. As May sends out the paint shield, trying to buy himself some space. Gets drawn off of the plant. Challenges in for a fight, but he's just out of time. Player standing. โอ้ไม่ทัน He'll find the kill, ไม่ทัน but surely, it is just too late. Hey! Off by a hair. นิ Global ดเดียว esports 0. เท่าไหร่ไม่รู้อะ just steal away the pistol มอง round. ไปที่เพลใช่มองไปที่เพลแล้ว But again, it just feels like น้องเมย์ DFM ไม่มาวันนี้พี่เสด็จมาแทนขอกูบัง is ฟา a เจ bit เป๊ปกูไป lost. กล้าเจ The ทารอน coordination, I mean, the call is to spread ดี the นะ2 map, ทีมนี้ไม่เจอกัน but ถูกต้อง really they're lost on the positioning of where GE might be, you know, almost getting caught out trying to go for an ไม่ orb. ทัน And then when you push into the site, you're not expecting 2 to be there. You kind of just read that it'd be a solo hold from Udotan. You know, you're only showing the vice yourself, so you're just kind of like, okay, it's lurk player versus lurk player. Let's ต่าง see กัน what ที่ we เอ can เจ get นต์หรอ done. หรือว่าอะไร See if วะ we can catch him off guard, but GE not fooled in the slightest. You know- see the buy down. Yeah. Still not even overly strong. May able to get himself a Guardian, the full armor there. Otherwise, 2 Stingers, 2 Sheriffs. And Art's going to be glass cannon. Not much of a cannon, I suppose. It's a Stinger. It's a mini cannon. I mean, in the hands of, you know, G2, kind of a cannon. Oh, sure. They play a very different game. Yeah, their stingers hit different for sure. But just a walkabout behind the toxic screen. Kind of that classic one you'll see that cuts up towards a site. But all Yeah, of the Cypher util is here.
kind of slow things up. And you just got a huge stealth drone over at C, past mound, almost into spawn for GE. They know full well that this is A. LES already here. แล้วพี่เล็กกันสตันมาสตันไปที่เมย์แล้วโดนสแกมมาที่แบงค์ที่คูโดน Noted เชื by อก that is ถึง Art. ไข่มาแล้วไม่มีการยิงไข่กูงง Swinging on the corner though, but it's just far too slow. And Patrick Hu drags across, finding Come it on, now, I spraying did it. wildly into the smoke, and one by one they shall fall. Yutan พัง coming away with these อะไรวะ eliminations. Two remaining players absolutely tagged up. Akame has been doing well to find some frags, but โดน it's จับกุม not going to be enough. GE now เชือก up ไซ to เฟอร์โดน 11. ดิดหนังไข่ DFM once again broke. Yeah, and it's just again Ngongว่ะ GE winning in so many different ways in this modern composition. They're playing it extremely well, disrespecting the util a little bit there, getting the info. That's a huge advantage in these compositions as well that GE is really abusing. You know, for DFM, it's a lot of trying to obscure where you're going. You're trying to use this double controller comp to keep GE guessing, whereas GE has a lot of tools to deal with that. They've got the drone, they've got the Cypher util, so they can get ahead of the curve. And DFM has not found great answers. The Teho utility is so oppressive to control space as well. Not just with the stealth drone, but obviously with the salvos. You know, and then you see it where DFM's stuck in these bad spots. They can use salvos to flush ต them รง out. นี้ทำไมเหมือนจะ 2-0 วะ Really well thought out, really well prepared are GE for this map. The util exchange outside of C, but everyone unscathed here for the moment. Once again, trying to scale forward over towards this A site a bit is DFM. Camera just behind the box, popping out wide, ensuring that there's no one working their way over towards this C site. I'm not sure how much that camera can see. Salvo's now back online. The drone to lead. Crystal getting a spot there. Jinbung just going to be bouncing away. Comment looking like he may be sticking around for a little bit longer, but eventually the call will be to pivot everyone. The full forces of DFM getting gathered up here, ready to attack. ตามชื่อเลยครับผมชื่อเสียงเรียงนามของพี่เอ๋ยถ้าพี่เอ๋ยให้ใครสวนทีมนำได้เลยครับพี่เอ๋ยให้ DFM ครับแต่คือถ้าเราสวนเป็น At least want to try to GE fake ก็ it สบาย here. สบาย Patrick Hu now for the moment alone on the site, now dead. Swing out Yutan looking for a little bit more and does nearly find himself a second elimination there. Spike planted. Shot through, looking for Jinbung, trying to fish him out through that wall, but can't quite find it. Spike is planted. Salvo's too late to get the interrupt, and Art now a deep flank around the back. Just that sheriff in hand, though. See if this plan comes to fruition. Will be going down through the stairs. ได้หลังมา LES, the shots are noted. Now he strikes. Bulldog picked up, but it looks like DFM a little bit more fight left in them. As the time is just not going to be on Global's side. Tap of the spike fuse, just trying to see what they can bait out. Any peeks here. But in the end, DFM just not really giving them anything to work with. So GE, 2 players will save. DFM will hang around here on Lotus for a little bit longer at least. Yeah, this round, some good calling from Art กลั and บมา DFM. หรือ Able เป to ล่า kind of push สำหรับ forward, DFM kind of take their time, keep GE guessing a little bit, show some thought about setting up that B crunch. But it was actually all just trying to open up a little bit of extra space towards A. DFM's able to capitalize on it pretty quick there. May on point with the Guardian. DFM fans over in Japan cheering them on, hoping that they can string some rounds together, maybe get a little bit of confidence at the very least. GE, though, able to mostly buy up here. Still Guardian held over. I think there's some hope. Absolutely. Bring a couple of rounds together, extend this map a little bit longer. โอ้โหเซตติ้งหน้าเอแม่งเถื่อน walked จัด back in and sat down, so that means that now they will have to. ใครจะมาได้วะ สู้ได้ ใครมันจะมาได้วะ Overtime, เอ please. อน้องเอ๋ย Would be a hell of a turnaround here. บอกเลยว่าดีเป็นหมดสิท Maze ธิ์ออก went เอ away อะ from a showstopper. This could funnel this orb to him. Again, it's more about confidence at this point for DFM. Sure, of course, if you were able to run it back and get a win, that'd be great, but that's very, very difficult no matter who you are. And just getting those rounds, you know, we saw it with T1 พี่หนึ่ง where สวัสดีครับ get blown out of the first map. Sometimes just those few extra rounds at the end will kind of carry over into the next map. They're not. They did get the orb. Okay, they do have the showstopper for May. So can at least clear space that way. You can see B site left completely open, trying to set up a bit of a fake towards C. A lot of util sent that way.
GE's already there, so เฟกเพื่อเข้า B แต่เป็นการเฟกที่เขาไม่เชื่อ May be slowed up here. 30 seconds left. None of Global going to be nearby, Did send immediately it to the- evacuating as soon as Oh, they did get the tăng nàn. showstopper draw out. Checks the close corner. Crystal at the same time, able to find one as Kame going to be taken down. โดนยิงทะลุอ่ะน่ะ Corner, but now default plan coming through. My God มุม DFM นี้ spike in play. Kelly S โอ้มุม looking ซ้อม around the จัด back. Art once again ได้ยิน trying เสี to ยง go for this lurk timing here. Flash not going to connect. They look to double face. Now he knows that he's in a bit of a bad situation, but สวยละ cannot run away. เอ้า Faces back in. พี่อาร์ข On ยับ the wayside, a little bit of damage there onto the enemy breach, but kill cannot be found. GN flashed up, tucks back. The salvos flying towards him, looks for a little bit more. May with covering fire, helps to try to keep him alive. Bolt line gonna be flying out. They're all lined up as Kelly บอย S โอ้โห pick up a 3K and ลูก get พี่เขา Global จ่ายของ up ดี to เท that point. yeah, and this is really good stuff from Kelly S and GE. วันนี้มีคู่ไทยไหมมีผู้นี้ Quickly ครับผม identifying that Art was going to be lurking somewhere, and they're คิด really ถึงจัง diligent ช่วง about นี้ making sure ทำไม that พี่ he's ไม่เข้า dealt มาหา with, โป 'cause he เต้ was hiding ช่วงนี้ over towards C lobby, and they were already kind of thinking about pushing in towards pillars. Yeah, it do be like that sometimes. But I really want to give a lot of credit to the immediate adjustment here, and that shows a lot of great preparation, โอกาส great understanding, on the เฮ้ย fly เพล thinking. งขอบคุณนะครับผม And it's gonna สำ be หรับ27 เดือนนะครับผม subscribe มาครับผมขอบคุณมากสำหรับ thank you ครับอยากดูมันทำไงเฮ้ยเป็นไปได้ไหมเฮ้ยทำเอาจาก DFM GE ชิวๆแล้ว ขึ้นแมตช์พอยต์ DFM ขออนุญาตทำเอาเพื่อคุยถึงเกมถัดไป คัดเลือกสเตจ 1เหรอ เข้ากี่ทีมจากสเตจ 1อ่ะเดี๋ยวนี้มือไวครับไม่ได้นั้น Trying to find a way, like you saw it in the ที่บ้านมีเรื่ intro อง video ยุ่ง before the game started ได้ today. With DFM ไปพี่เคลียร์เรื่องยุ่ง knows เสร็จ they're มาเลย cognizant of เดี๋ย the วผม fact ตัด that ไฮ the ไลท์ให้ Japanese พี่ดู team เอง hasn't made a จะได้ Masters in a ไม่ต้อง very ใช้เว long ลานาน time. ในการดูสตรีม They want to try to change that, but this is not the start they were looking for sure. Certainly not. I mean, you already highlighted how important it is given the group find themselves in. Whichever team is able to find the victory here in the set Where are you will be a very big boon for them moving forward. Hey. Fishing here for some wallbang shots. Jinbok, however, managing to get up on top of the box. Lude's taking damage and comes away with that elimination. So Seaside for now in control here for DFM. Have the spike plant. They look for a little bit more. Nightfall's going to be sent out over towards Waterfall at the same time. Patrick Koo เลน่ามันโดน goes ออก sprinting forward, identifying two players over towards this water bend. ในแข่งด้วยเหรอ Patrick across Gian, however, ไม่น่าจะ win out the พอ fight. ใน แข่งไม่น่า Fight is noted, but he still comes away with that kill. แต่มันแพทเดียวกัน ผมก็เพิ่งรู้ For one now at 4v2. มีบั๊กพี่ มันบั๊กเลย Salvo sent to just buy a ช่วงนี้ little bit more ต้อง time. รีบกดแรงหน่อย 45 seconds remaining on the บั๊กมัน clock. ทำอะไรได้ Gian อะ still backstabbing. นั่นดิ This round is not going to be going the way of Global Esports. It seems this time for เห็น DFM. นี่น้องบอกเกี่ยวกับฮิวสักอย่าง A miracle from ช่วงนี้ต้องรีบ Poppy, กดแรง something หน่อย he has delivered in the past. We should beat DFM clinging to Spike life. planted. Slow push forward, finds that first. อืม And he got in the transfer onto a comment. ไม่ไกล Start นะ believing, ถ้าอย่าง but นี้ไปกันต่อ still some losses suffered. The money's not in a good spot for DFM, but they critically get the round win. Yeah, they're able to win a huge opening duel there, not suffering any casualties. And GN, this is really important stuff that he's winning these flank battles. Kind of a little Munchkin-esque there from GN, playing the Viper on Lotus, holding that flank. Because if he gives over that kill to Kelly S, Kelly S ไม่ gets ดู the จากอารม rolling ณ์ทีม thunder, มัน and ดู that ไป could be ต่อ a ไม่ไหว very ว่ะ different round very quickly. And you can see there ไม่ that ชอบอ่ะเลน่า you ส know, กิน trying to ดำ use that Yoru ult to set up for that โอ้โห retake. เลน่าสกิน You know, if you could find that บัก one ฮิวให้เพิ่ม kill, ก่อ get another ult going, just end the map right then and ใช่ there. เลย DFM's GN comes up big, keeping the B site lurk under control. ฮิว This ที่ time ไม่ around, ฮิว he's going to be leading the charge towards A, and DFM, they've seen enough. นึกว่า DFM's บัก like, แล้วบอกว่า yeah, ฮิวตลอดเวลา we're not going to contest the C side this time. they've solved the riddle. Managed to drift over towards the correct side of the map, so no one, no ดีน่าจะ util, เก่ง no ขึ้นครับ nothing ดูแล here for มัน where เล่นดีจริง Global อัน on เนี่ย this A site.
It's going to be at least, by the looks of it, a 4-man push through that A lobby side. Just a smoke and some salvos were enough for DFM to try something different. The thing is, though, Global Esports, if they get any kind of advantages, บอกว่าบัคคือ more than willing to pull the ไม่แสดง trigger ผล on these ultimates. คือดูดเลือดไป150แต่ก็ยังโดน Not a มา full เช push ลนัดเดีย across ว the ตาย wall. โอ้โห อ๋อ Players still going to คือ be ดูด locked มาหลอก down here หลอก with ตา a lot. คนเล่น ใช่ อะ ใช่ คือเอาออกเพราะว่า It's a good read for DFM. They're going to ตอนแรก avoid นึ a กว่า lot of นึ that กว่าโอ้ฮิว util. โกง Paranoia dodged out there by Jinbung, just able to drift away from it. ตอนแรกนึกว่าออกแล้วแบบว่า Getting ready to come through. Oh, right before the flash connects, Gian. เฮ้ย Patrick's วาง head เป้า clean off the re-swing out here, and Ui, that's just going to be them Jinbung. lining up 3 kills here for มา Jinbung. แล้ววะ Kelly's on his lonesome. มาแล้ววะแต่มาแบบหน้าไหม มันไม่มีปื Back น on ของเรา the ไว้ว่ะ stairs. มาแบบหน้าไหม Eventually will fall. Flawless round for DFM. เหนื่อยฟรีหน้านี้ Much needed. พี่สวัสดีครับ 6 to go, 6 tries for Global Esports to bring this map to a มันจะมีอยู่ conclusion. ทีมหนึ่ง Yeah, and again, this is about Oi. confidence here for the side of DFM, and some good reads from Art in the last couple of rounds. This one again, the only util that was used off the rip by GE was a smoke in the salvos, and that was enough to kind of let them feel a bit more confident. You know, obviously GN not receiving any contact, any resistance at all on the A side at Rubble, also made it a little bit easier. Kind of lean towards that direction, going up against that eco. This time though, the Rubble control will be contested. Art Art. is an absolute lunatic. Yep. TP's They forward, know. he's here within the smoke. Kelly S just watching, Come on, waiting Zai. for the exit. It's like Art wanting to just try to wait and see. For to dissipate, but the timing, the bait on the Prowler is actually gorgeous. กูทำนึงครับ Very well set up. Kelly S on the floor once again. That rolling thunder not going to be utilized here in the round. There's method to the madness for Art this time. Great combo again. Reminiscent of some of what we were seeing early on for DFM. And a bit of a spread now for GE, but they're really leaning towards B. They seem to feel pretty confident because Yudotan has been watching Mound and hasn't really seen much. They can lean in this direction. Poppy right around the corner, gets identified. And jump forward here, May. Despite being caught up in the tripwire, May still able to had. find a shot. Crystal finding it, the trade there, but Jinbung is catching Yudotan on a bit of a linger. จับนมไปเปิดป Dead ระตู at the door switch. As now the C site wide open. And for Patrick and Crystal, there is no other recourse but to sit back and save. แสดงว่ามันทำบ่อย 100% แบบว่าถึงก็ต้องมาดักกัน Nothing else to do there. ทำไมไว้เวลามาเข้าไซมันเซ็ตของนานจังวะใช้ท่าโคตรเยอะเลย Wild plays from นู่น DFM. นี่นั่น ของ The มันโก early งเลย TP from Art. อยู่โคตรนานเลย Getting Akame to come and help. Getting that kill. And then May just แต่มันจ่ายหมดจริงเมื่อกี้ sending it in for the cause there. Cái cào Gets lò another kill, còn and that's retake. enough to break open enough space on the map to get the plants, and you win the fight towards C Mound. Good to go. So DFM starting to kind of work the map a little bit, starting to get some good reads on this GE defensive Save. setup. ผมเซฟ I wonder if, you know, sitting on 2 timeouts, you might as well pull the ripcord on one of them. Yeah, about to go into, you know, 2 right. We'll see if anybody else really puts any impact Chả behind their làm cái mày nữa nè. purchases, but there's 2 rifles หรือว่า carried มันตั้งนาน over. แล้วแต่ผมไม่สังเกต The rest going to be on a bit of an eco here. See if they opt to go forward right here, right now, or if they maybe delay, wait for another full purchase. Either way, I don't think that they would mind it too much. DFM now winning 3 in a row off the back of their own timeout, but it seems like the timer is going to continue to tick down. Okay. Showing some trust. I mean, in general, I've been super impressed with Kelly S on this map. The way that he is calling for GE has been really, really good. He has mostly been ahead of the curve. So, I also want the team to be able to make these pivots and, you know, suss things out on their own. that's true. Especially now that you've got a new player coming in, you know, you want to get them comfortable with each other, being able to communicate in the heat of the moment. 100%, I like it. Oh boy. Oh, looking for a bit of a crunch play here. Yeah, 3 ball, players still comeback. on the approach from Mound. Jan some shots through the smoke to just try to fish for anything that he can get. Little fast. Flash over, disconnect. Patrick Hey. able to find one, able to find another. Pop with a headshot onto Art, and suddenly the เกือบ round เปลี่ยนไวเลย starts getting away from him. Rolling Thunder. Gonna be dodged out, but the spike is absolutely stranded. So deep into the spawn. And this is สวย noted. ละ For TFM. ได้ปืนละ Is this how it Boy, ends? Is this how this map comes to its conclusion? Well, you got to send Jinbung เมื่อกี้ต้องซัดเลย trying to ว่ะ create that flank angle so you can Come on, actually get to huh? this spike. Poppy so aware of it.
already holding. And there's still some time. GE doesn't need to โอ้ move เดิ a นช้า muscle. อยู่นะ Just need to hold เว their ลา angles. บีบ And จัด instead, they're going to double up on this B push. Try to see if they can take ตบ Poppy จริง out. โอ้พอ เว พี่ ลา ได้ บี ยิ บ น ไป ละ Starting to make some noise here. Jinbum พี่เหมย์ taking a bit of ชิป damage, คิวเลย only อะ has 5 HP, but มัน on จะปล่อยเสียงให้ ปล่อยเสียงคนเดียวline of sight angle. seconds left. As the swing out is good, and อุ้ย just เชอ like รี่ปัน that, เลย Global เชอรี่ปันเลยพี่ Esports ปักปี้ will show why they did not need the timeout. A crunch play that goes sideways for DFM. เฮ้ย เพล 13 ง to อ๋อ 7 to ชาบัก close ข้าว out. ข้าวชาบักโหยอย่าลืมนึกว่าเสียงอะไรสารแน่สวัสดีครับผ เล่นดีจัด ม ขอบคุณครับพี่อีฟสวัสดีครับ พี่เท่อยู่พิฆาตทีชดช่องเชไม่หยุดเลย อย่าชกกันเลย เล่นไหม ทุกวัน พี่ นี้ กล้า พี่เห็นนักมวยชกกันพี่ก็เสียใจ คนไทยเหมือนกันชกกันทำไมไปคิดไปเข้าห้องน้ำแป๊บนึง ไหนบอก20DFM มันดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนนะ GE นี่คือแบบแน่น ต้องดูแมปที่เลือกมา เดี๋ยวจะชัดเลยนะ แต่เซนกับไอ้บล็อก สุ กับ ด มัน จิมนะเหลืองไหม พังงาด ไอเกมผีล่าสุดเหรอครับพี่อีฟไม่เหลืองครับ เป็นยังไงเออไม่มีมือไว้น้องบิ๊กสวัสดีครับผมสวัสดีมิสเตอร์NT9ครับผม ไม่เหลืองเกมผีที่เล่นล่าสุดไม่เหลืองงงมาก น่าจะมาส ไอ้ เต็ป ที่ เดิ มั ม นมี โค้ด แบบ แพ้ มี ไม่ ศ จุด พ ไหน มี บอ อะไร ก พวกเนี้ยคือผมไม่กล้าพูดคำว่าศพเยอะ เพราะว่าถ้าพูดคำว่าศพเนี่ยเผื่อฟังก์ชัน AI เขาแบบ อันนั้น ใช่ ผมโลก ผมก็เลยพูดคำว่าศพ พูดคำว่าศพแทน ใช้แล้วเบิ้ลให้มันไม่จับมาก จริงๆผมว่าเซนมันเป็นด่านที่ ลุงนี่สวัสดี ดี ครั นะ บ ผมว่ามันก็ดีนะ เพราะว่ามันไม่ค่อยมีทีมไหนครองอะสลับกันแพ้น่ะแต่สิ่งที่ครองคือคอม เออ มัน ที่มันจะเปลี่ยนคอมไหมแพท มัน เนี้ย ต้องทำแบบ ปรับเปลี่ยนด่านให้คอมอื่นมันเอื้อด้วยอะ ผมว่ามีเวเลมามีเทโฮน่าจะเปลี่ยนอยู่นะ ใช่ อันนี้ต้องดูเพราะว่าไม่ได้ดูนานแล้วไงอันนี้เวเลเทโฮนมา ผมว่าเทโฮเนี่ยโอ้โหเล่นโคตรมันเลยเซนอะอันติไทยแบบไอทางเข้าไซส์แม่งแคบๆหมดเลยอะสกิลนี่น่า ศ จะ พ สนุก ใช่ ไม่เหลืองสู้ๆดีครับผม แต่ตอนแรกผมคิดว่าเป็นเกมผีแต่มันเป็นเกมแบบฟิลเนื้อเรื่องเหมือนกันนะแต่ก็สนุกดีครับสนุกดีครับดีใจที่แปลมั่วๆไป แต่ก็แปลเข้าใจได้ รู้สึกว่าตัวเองได้ใช้สกิลการแปลภาษา แบบเมางูปลา แน่นอนที่สุด แน่หนุดที่ซอนใช่ไหมเมื่อวานอยากเล่นไวเศษว่ะแต่คือไวเศษแบบ2K อ่ะแต่ตอนนี้ก็แต่เราเล่นไปแล้วนะตอนนั้นก็สนุกดีครับน่ากลัวเลยแหละเฮ้ยตัดไว้นี่ว่าเดี๋ยวลงมาล่ะ
ลงไวเซฟแบบว่าเป็นพาร์ทเลย โคตรน่ากลัว โอ้ยจิมมี่รีมาสเตอร์เหรอ จิมมี่พาร์ทหนึ่งหาย พี่อีฟเสียดายมีแต่พาร์ทสองมุงงาเสียดายอ่ะ มีแค่พาร์ทสองอ่ะ T1 DX Paper X ทารอนอ้าวเขามองโบ GE กันเหรอเนี่ย เขาให้ GE อยู่เทีย B โอเค DFM อยู่ A ไปถึง B เล่นใหม่ ทารอน US ครับ จริงเหรอ ขออนุญาตเสียงกล้อง จิมมี่รอบสองเหรอ บวกหนึ่งครับ แต่มันก็ไม่น่ากลัวแล้วปะไม่ตกใจผีแต่ตกใจปลา MVP นะ IGL เดือดจัด He's actually getting involved and multi-fragging and having some impact. And I've seen a fair few GE games, not the initial games at the start of kickoff, where you had some individuals where I was like, oh my god, Udatan's up. เอาง่ายแปซิฟิกเนี่ย ขอโคเรียนสเลเยอร์สักทีม Especially in the tougher games in the game that they lost. สบาย Split game that they lost against DFM. I think Kellyus is ปลาน่ากลัว get involved in the mid round, get active and have some impact and multi-frag. พี่ตกใจปลาไหลกับนก คืออะไรวะแม่งเอ่ยเพื่อนเอ่ยแม่งโคตรเกลื้อนเลยเพื่อน อะไรขยับอ่ะอะไรขยับข้างหลังวะ อ๋อจอเหรอ being in its full force or if it's something else that they've been working on in the out season. เตเลเพียร์เพื่อนเอ่ยเหรอ แน่นอน เพื่อนบอม นี่เป็นไง เรามันขนาดนี้แล้ว For real, I like that. ไม่ใช่ครับเพราะเราคนครับ เพื่อนเอ่ยก็คือน้องเอ่ยครับผมที่เป็นดาบนี่แหละครับผมแต่พี่เอ่ยก็คือพี่เอ่ยเซต้าผมไอ้เหี้ยเซต้าอยู่แบบตกล้อแบบโคตรเลยโชโตดีครับน้องช่วยน้องโชโตดีครับผมไอ้นี่เมื่อไหร่เข้าแพทใหม่อ่ะเดทบายเมื่อไหร่เข้าแพทใหม่อ่ะน้องแก้วสวัสดีครับผมไอ้แพทไอ้คูยิเน่อะ1,-7อ่ะมันคืออะไรก็ไม่รู้แต่ผมเห็นเขาพิมพ์กันผมก็เลยไปนั่งอ่านอ๋อ1,-7ก็คือสโลแกนเหรอตอนนั้นใครเล่นไอโซนะ DFM อ่ะ เทปทีใช่เทปทีผมนั่งเล่นอยู่กับน้องอิงครับนั่งเล่นมา2 วันแล้วสนุกดี We'll see what they prepared here on Pearl, but you know they've been a bit up and down. โหจำไม่ได้ They've got a dub on this map. They've played it a little bit. Also, I think with DFM, like when they managed to beat Paper X in that dominant fashion, they just won map 1 before that, right? They suddenly had all the cards. They were able to play with all the confidence. But now the shoe's on the other foot. They just kind of got slapped on map 1. So being able to bounce back is very important. But I wouldn't expect that kind of dominant scoreline. But again, they've picked this map for a reason. วันนี้ตื่นมายังไม่ได้อื่นเลยทุกคนแต่ตดแตกเยอะมากเลย อะไรอย่างงี้ป่ะ คือจะเป็นอะไรไหมคือถ้าผมตดแตกใส่ทุกคน โอ้ เป็นไงเอกก๊อตโหดไหม โหดนะเล่นดีอยู่ กุลกุล แล้วพวกแบบ ดีกว่าที่คิดเยอะ เข้าวันไหนวะ ได้นะ พวกเอ็มนี่ไว้ใจได้หมดเลยอะ โหได้หมดเลย I totally agree. I think for DFM, that free flow game that you got in the kickoff is not how they stepped into this game. They've looked very slow. ก็ตดมาตลอดนะพี่ หลังๆไม่แล้ว หลังไม่ตดแล้วตั้งแต่แบบมันปิดไมค์แบบง่ายๆแบบทัชสกรีนแบบเนี่ยดูแต่ปิดให้แบบว่าเอานิ้วแค่แบบเป็นเหมือนใช้แค่พันพี่ไปเปิดไมค์ปิดกูผมพูดไม่แม่งปิดง่ายชิบหายเลยไม่ดาราเสียงเมื่อกี้เป็นไงอุอะอาAnd you guys put them, you put global sports, you kind of close together, almost in the A/B range here. Does anything change here? Or do you think DFM might be
ดปิดไมค์เอาทำอะไรเสียงกระตุก ไอเนี่ยฟอร์มน่ากลัว เปิดใช้ฟังก์ชันเปิดปิดไมค์ให้ดูครับเมื่อกี้คือไม่ได้เปิดปิดไมค์ที่อะไรผมแค่เอานิ้วเนี่ยไปโดนเซ็นเซอร์ตรงไมค์มันก็ปิดไมค์เลยครับไม่ต้องกดเป็นปุ่มเหมือนเยติอันเก่าที่แบบต้องแกลกอะไรเงี้ยน้องเปิดขึ้นจอใหญ่ที่บ้านจิ คา ฟิว เปอร์เจอของแข็งด้วยแล้วเอาอยู่ถ้าเทียบทั้งหมดไทยที่รอบก่อนจะเข้ามารอบลึกอะ3 ทีมอะ ใช่ครับมันเลยเป็นไง NKT พลาดเองต้องชนะมองโกด้วย มันอุอาอี Don't throw your monitor. We do not need a tech pause. I don't want a tech pause. I don't want to take pause. You're right. We need that energy. The same energy that we saw them walk out on stage with. Yeah, exactly. Like maybe they didn't have the blow up toys this time, so like I don't know. Honestly, that throw your monitor comment reminded me of those like just throw your monitor at the other team. They can't ask you to come. You do not have to work today. Here we go though. DFM. They're going back to Yoru mixed in with a chamber, so they've changed quite a lot. It's going to be a multi-senti. ให้แชมเบอร์อย่างนั้นเลย เกียนไฟเมอี้แพทริกเป็นเจ็ตชื่อเท่มากเลยแพทริกฮูลองคิดภาพนะผมชื่อแบบลองลิทฮูนี่หรือไม่ก็ไปเป็นไทยว่าใครคือลองลิทอย่าลืม เทเฮีย ใครคือรองลิท ชื่อมันดูแบบมันดูเกลื่อนดีว่ะมันดูแบบเฮียมันดูแบบน่าสงสัยเฮีย เจมส์คอนเนอร์ฮูธนพลใครคือธนพล คนนี้โหดมากครับธนพลใครคือธนพลขอเสียงฟอนต์กากมากอินเกเมื่อกี้อินเกผมเห็นนะเมอินเกไม่รู้อะแต่เสียงหายนะไปครับน้องมาเพิ่งรู้เลยว่ามีแข่งพี่ก็เพิ่งมาเหมือนกันพี่ก็เพิ่งรู้ว่ามีแข่งแต่พรุ่งนี้มีทารอนนะอย่าลืมมาดูไปครับผมพี่ฟอนไทยอังสนานิวแบบว่าตัว18 players like Akame to do their best leave impersonation, shut things down with that chamber, be really proactive on watching the flanks, taking mid control. If they're going to try to mirror that in any way, because that's something that G2 does super well with this composition, is they're really annoying on this attacker side, trying to lock down mid, and you can see GE's already trying to get ahead of it. There's a spot on the Patrick who there's a flash waiting. เรากลัวโดนจังหวะคนโผล่มายิงอ่ะ Over towards mid, but they're already out of it. ได้วันนี้พี่เป็นไหนครับพี่ there in mid. Looking to back away. He's getting tagged up before it's เอามาชิวดีครั taken บ down here. Couple sheriff shots at Patrick, who is down so very low. อุ้ย 8 HP now ไอ้ remaining. ค่าดูนิดนึง โหมันซ่าจัดเลยอ่ะ ดูกลางไซด์ For Patrick to find some impact here in the round. That's opened up the orb at the very least, though, for DFM. Now they're going to เดี๋ยวนะ seemingly แชม set เบอร์ up for เดี๋ยว the นี้ big เขาเน้น crime. ซื้อเฟรนลี่เป็นอย่างนี้เลย Although ไม่ซื้อแบบเป็นฮันเตอร์ วินแรก Okay มัน read ไม่ on คุ้ม this. พี่อยากเล่นด้วยเหรอวันนี้ Trying to play into the smoke, trying to catch DFM off guard, but they paused. They're waiting for the reinforcements. Good shot from May. Finding himself. Oh, Ui. three players here on นี่ this ไง B side. บอส เม ขออนุญาต ย์ ตื่น บอส Knocks him to the floor. ขออนุญาตตื่น As ครั the บ team wraps around. There's the connector. Spike now planted. There's Yudotan and Poppy. ให้น้องเววางนี่คือแบบ Trying to see if they can do some damage and turn this back into their favor, but a 2v5 วางเสร็จ quite แล้ว a วิ่งไป bit ยิ to ง ask. หรือไม่ก็วิ่งไปตาย Even if it is from these two players. Yudotan though on the corner, snappy with the first shot. Doesn't อุ manage ต้ to ม find ค a มหรือว่า comment. กับเมะเหมย อุทมคม Chamber on the floor. เหม่อแป๊บเดียวเองวิภาพตัด How much more do you look for before you call it quits and just look to try to die to the spike? Jinbung going to be noted here at Halls, just playing ring around the rosy, not wanting to give him the opportunity as Yudotan does get tagged up here. อุ้ย Jinbung able to go ahead and snap on, and May pushes forward past screens, gets May do himself com 4K, and DFM DFM get another pistol round win. It is เล่นยากๆ really แบบที่ funny แล้ว to เลย me. Because You look this is up a G2's Etana. comp, and DFM is already kind of playing it like they do on this attacker side. They're very patient, they're very methodical. I mean, obviously it helps when May is just doing that. Pretty impactful stuff, but
another thing that G2 does really well in this composition is they're really ready for trap plays. They're really ready for their opponents to try to catch them a bit off guard. And so is DFM. So tip of the cap, able to win another pistol round there. Going to be the outlaw for Akame. เนี่ยสแกนแบบเคลื่อนที่ Mobile recon. Intentional or not, it's cheeky to say the least. Nothing going to be noted there at A main. GE, similarly to what we were seeing on Lotus, just looking to very much play this death ball style. คอมเดียวกันเลยนะ DFM 4 ใช่ไหม players clustered up on this A site. มาสเตอร์รอบชิง Poppy on is lonesome. Over here at พี่อาร์ต B นะสวัสดีครับ Yep, and ต้องอากาเมะฟอร์มลีฟ that outlaw so good เฮ้ยแต่ลิฟ on rounds like ลิฟ this, ด่านนี้รอบ making ชิง sure ก็ that ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ flanks are controlled. ไม่ค่อยดีนะล่าสุดที่แพ้ Kind of cheeky lurks are easily able to get through. Who is the best team in Korea Marching forward towards B. May at the long side, waiting for any kind of contact. They're going to try to squeeze Poppy out. He's just going to slide back คลิป in ล่าสุดมันไปแปซิฟิกแล้วดิ towards the defender side. Tunnels. ได้ดูคลิปล่าสุดยัง ยัง ไหนล่ะพี่ โอ้ต้องไปดูมันไม่พูดเกาหลีแล้วในคลิป Kind อะ of ใน a คลิป patient ปู play. ให้ I เป็น think maybe Poppy tries to pop อุ้ย through. แต่เป็นทีมแปซิฟิกเลยอะ Couple shots in. It's got the regen shield though. Now Poppy should just back out. แต่โห Yeah, ด it's going to be โหดจริ forced ง away down to 44. New rotations getting ready to come through. Akame able to find one. Yurutan going to be put down here by the outlaw. And widely GE likely just going to get clustered up and wait for this spike to go off. ช็อตเมื่อกี้โคตรตึงงั้นพี่เฉลยเลยนะได้เลยครับผม And it's exactly how you drew it up here as DFM. Able to get some good value out of that outlaw and kind of force the issue in the next round for GE, but they didn't buy up. I don't think anybody bought anything. โอ้โห Now ถ้า just ปล่อย all กลับนี่ classics, คือ so Classics across the board. should have ร full วยๆเลย armor. นะปืน Yeah, so Konami's going to be in a pretty stable spot here. ถ้าไปแลกเดี๋ยวเจอโยรุ Minor ดิพี่ util investments there. You see Yurutan at กันเราวิแรก 600, but เจอ either way, โยรุ spike will go แม่ง off. โคตรเซ็งอะ DFM will flawlessly carry ยิ่งเป็น forward ลาว all สาม this นะเจอตี weaponry โยรุนี่ as we get ready to go into their bonus round, and GE just going to go down to the spike. ดีแล้วผมว่าตัดสินใจดีมาก All right, really curious now how the game plan opens up for DFM and what GE's responses are going to be. You know, you're แต่ผมว่า basically forced ถ้า into โด a นตีโย position รุก็ไม่น่า where you have to buy the ไม่ full น่าเล่น armors. That's the Poi value of poi this mo na outlaw. yun. That's the value of the chamber on this map. One of the values is that you could put your opponents in economic odd situations. So what is GE going to be able to do? And you know, as DFM, you're going to want to play slow. You're going to want to play methodical with this double sentinel composition. Try to keep GE corralled and try to find that weak side of the map. Kame is trying to get ahead a little bit. Oh, and the second shot connects. Kelly S. เฮ้ย Lucky to be alive. ถามจริง ดูอย่างนี้ ก็ขออนุญาตเหลือ10 ถามจริง A whiffy there on the start, but มันมา still ชิ some วจังอะ damage dealt. ค่าดูอะค่าดู Looks like Kame อยากรู้ไงพี่อยาก scaling เห็นกับ forward ตา and looking เนี่ย for a little bit more. โอ้โห GE there. เขาเรียกว่าอยากเห็นกับตาตัวเอง The เท่านั้น players trying to keep DFM guessing. สวัสดีครับ Poppy ส the วั one สดี trying ค to รับ hold ผม things down from Art, but เห็นกับ Shoulder's ตา going to be เนื้อ spotted. It's a little tiny bit of damage คิด through ค่าดู the ไปอีกหนึ่ง box. เม็ด So fake out goes his way. Ultimately, not going to be able to turn away from it, but takes the time to go into the astral form. ใช่ค่าดูครับ Up a little bit more util as the drone pushes forward into Art, but it's getting cleared out. They continue to disguise May behind that box. Nebula up, Art going for the bait out. The wall comes up, he gets away scot-free. เรียบร้อยครับ So far, DFM approaching this very methodically, very wisely. ถึงอาร์ต This was just a rotate as well from Patrick Huji. He just sprinted across to the B site. Right now, that jet is not here. Trying to counteract. Still, though, 3 players trying to grind through here is push out of the smoke, and Bobby just doesn't know which way to look. Jitbook able to find 2 as Kelly has Mouse. เอาทำนี่ Crystal เป็น as เรื่อง well. แล้วไง All falling to the เป็น floor. เรื่องแล้วไง Solid shot. Patrick Hu will find the อีกหนึ่ง hit there. Chan around the back, still on these lurks. Comes away with the kill, and อุด้งครับ Yurutan มา now. ไกลมาก ข้างหลังมีวอล Nothing more to be done. เซฟเลยเซฟเลย Trips the wall. They'll know exactly where he's at. Not really in the spot to go hunting จะ too มา deep, เนียน but ๆซะหน่อย this is going to be opponent's conversion. DFM looking absolutely fantastic thus far. Yeah, and it's taking a lot of, you know, what G2 likes to do on this map and implementing it themselves very nicely. And you said it well, they're being methodical. They're working through all the util that GE is trying to set up, getting through that
there's a double sentinel on the other side of the map as well. It's a very different looking double sentinel because you have the KJ instead of the chamber. So you have to be extremely thoughtful because you can get caught out at a moment's notice by an alarm bot, or you walk over a nano that isn't checked. Things like that can all of a sudden change the destiny of a round. So you got to like what you're seeing from DFM. They seem very ready, very well prepared to kind of dissect and surgically cut apart the defenses that Global Esports wants to put into place. Jinbung there doing a great job. He's been looking really good today. All too casual to be able to come away with that 3K. Keep them cornered. Now just the one rifle carried over here, staying in the hands of Like Utah. Yao, Sheriffs for everybody else. Couple half armor purchases, but Minakami is just like, well, I'm just gonna keep using this outlaw forever, I guess. Yeah. It's so powerful if you can get some of these rounds going, if you can win that bonus. It makes it so difficult for your opponents. Yes, Yudotan is going to have the full armor, but nobody else will. Although, it seems like DFM is realizing they left a little bit of space open. Better double check. Make sure that no one had pushed through towards shops. And they're just going to keep kind of creeping their way forward, but this has allowed GE to get a pretty good read. They haven't had any kind of contact over on the A side, so they can quickly rotate all the way over. Going to use that smoke to get even deeper, set a player into halls. Now, you do have that Yoru, so you have the ability to kind of potentially throw the clone through, throw a flash through, try to clear out that hall's position. Patrick who just spotted the recon, not getting cleared fast enough. Through the wall, Kill does come through. It's Kelly S. Tucking away, able to find two, and suddenly the round is absolutely shifted. GN will stabilize, finding another, but Kelly S with a third Sheriff shot. Thorns thrown in, Akame sliding forward over towards screens, making some noise here, but now is all on his lonesome, just that outlaw. Try to keep him in it, but seems like good things for DFM do not come in fours. Once again, it's 3 rounds in a row into a thrifty loss. Just like the way Lotus ended, Global Esports get themselves on the board. And this is all about map control. And, with an eco buy, things just kind of fall apart there for DFM, and they're just kind of not calming well, in my opinion, about those halls positions. And they fall apart because of it. And you're not using that Yoru util to clear that hall spot either. To kind of make it easy for Global Esports. You're not anticipating that. And it really works a treat. So another good call, another good round for Kelly S. Was the MVP on map 1. Spot on to Patrick, who does have the operator. He's going to challenge this. He's an operator as well for Akame. So Patrick, who I think not liking that he got identified. Give them the opportunity to set up any kind of trickery there. So far forward here towards our 2 players to right around this corner. A high-low setup for Crystal and Poppy. Crystal there should get the spot. Check, but okay, it doesn't actually check behind the box. Shot from Akame does not connect either. มือกระตุกนิดหน่อยครับ A little bit of a jiggle out now. Teleport back across. The dimensional drift in from May, just scouting out the A site. Some information gathered. Do they read that he's tucked away here? Poppy scales forward up into that smoke, just sat there quietly. The flush him out, the wall still not broken here at A main. Things very much get slowed down, but GN hits a hell of a shot on Crystal. Dead there at Flowers. Kelly S on the repeak. We'll find May. Gets the punish Art going for this plant. Are they just timing him out of the smoke? Looks like the answer is going to be no, but they are able to find the follow-up off the back. The flash is so damn clean. เรียบร้อยค Now รับ it is all on Jinbung. Can only find one. Kelly S. 2 huge back-to-back rounds. สวยละ As he nearly pulls off an ace and gets Global their 2nd round win. And they're doing a great job here of keeping DFM guessing. And again, the diligence is sort of there for DFM, but they're not really being cognizant of another stacked smoke push out. They were able to deal with it in the pistol round, but here in a different spot, they're just not quite ready. May gets caught a little bit off guard, but Kelly S is just all over the place. Great setup with the Vice Flash as well on that push out. Starting to feel like they can start turning this around. DFM having a rough go of it. Still have enough for another operator.
that is a stinger for Art. So they're going to heavily invest. Try to keep that chamber firing. Even though Akame was whiffy on that opening shot. Oh, but he hits the jiggle. Crystal trying to set up, trying to bait for Patrick, who had just silently slid in behind the box there at A main. But a very good shot. Putting the Sova down on the floor. And how you can turn your attention to other parts of the map. You still have the Vice Wall to cover that angle if there is any kind of lurk out there. A lot of util to clear through here. The double Sentinels. Looking for the flash out onto the push. This time Kelly S not going to be given the opportunity to go for the heroics in the previous 2 rounds. 3v5. It's DFM. เฮ้ย Shot going wide. A little bit too much movement there from Akame, but กระ either สุน way, หรือว่าสูตรมันเบี้ยววะพี่ covering fire from ทำ the ไม rest of ทำไม teammates. They're able ทำ to ไม find มือมันกระตุก Yuto หลบเป้าตลอดเลยอะอากามิอะ And now ตั้งแต่ไอ้ตัวนี่แล้วอะ and ไอ้ Patrick อะ in a bit of a difficult position. Do you really try to play Hey, this? this You one know can't that add there's multiple players on the side of มัน DFM. กดอะไรสักอย่างหนึ่ง They're ก่อนที่ dangerously ยิง close to some มันต critical กใจหรือ moments. อะไรวะ เหมือนกล้ามเนื้อกระตุกอะกล้ามเนื้อมือกระตุก Divide ก่อน the จะกด Electric ยิง Fury. And you have an operator in หรือ play. ไม่หรือ Patrick, ส who โค does ปมัน have เบี้ยว plethora of cash, but สูตรไม่ตรง seems like the call to save has been made. So DFM I mean, not going to man be kan allowing mouse. for Global to tie things up quite just yet. งงว่ะ Look at themselves a 4th round win. Yeah, it's going to be really important that Akame is going to be impactful with those snipers. He's able to find that big opening first kill, not giving the opportunity for Patrick Hu to trade. Getting that jiggle peak kill, absolutely devastating for Global Esports. And you can see Global is always trying to set up these little tricks, these little traps, try to catch DFM off guard. Worked a couple rounds in a row, but this time around DFM going to get the better of them. เป็นไปได้ Doing a great job being diligent with clearing the util. Another trap play set up with the flash outside of mid connector towards the doors. That's dealt with. So DFM this time around able to come through on the better end of it. Just kind of march their way forward towards the site. That's a big win. Yeah, a bit more to cheer for there โอ้ for the DFM fans มันคืออะไร over in คู่นี้ให้ใคร DFM ครับผม โค้ด GE นี่ดูแบบว่า กินข้าวแล้วครับ กินไอ้นี่มา กินกระแชร์ ข้าว ตั้ง ไก่ แต่ ตุ๋น ชุดเก่าแล้วนะ เดี๋ยวนี้ ท ผ รง ม ผม อาจจะ หนวด ดู ไว แค่ กิ้ง คู่ ไวกิ้ง ดูแค่คู่เดียวนะครับ เดี๋ยวไป เน้นล่าง มันมีอย่างนี้ทุกยุค ไปงาน นะ แต่งเพื่อน หรือว่าเขาเป็นโค้ดทางกายภาพ For DFM as well, so could play for the orb. You can see that they're trying to buy a little bit of extra time and space. เล่นไปด้วยได้ A really good confirmation. นั้นน่าต้องอเล็กอันนั้นอะ A little bit of damage. ของจริงเลยนะ เป็นหมดเลย Nothing that he can't widely shrug off. Shock Dart looking for that follow-up เฮ้ย thorn, but ตาซ้ายกระตุก a แล้ว little เห็น bit ดิ deeper, more central to the site here. แสดงว่ามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแน่นอน And that to me again signals that this is some kind of trap play to try to disrupt the plant, to try to disrupt the execute. They've got a couple players stacked though. Another high-low setup, sort of, but drone actually back, but no, it actually cut. Yeah, it does cut across over towards that B side. Yep. And instead, I mean, they just face forward. ตันนี่ขยัน Crystal eats an immense amount of damage, but Art eating a little bit more. Takes the headshot there from Mutaton, is able to find a kill. Hunter's Fury going to be gained in death. As Thorn's now going to be popped, dissuading them from pushing forward onto the site. I'd be very nervous about this if I'm DFM. Flash out the pace coming through, and Kelly S able to go ahead and collect 2. เฮ้ย Hunter's Fury now โดนขวาร้ายซ้ายดีจริงๆด้วย trying to see what he can find, but he's now just down to Akame to see if he can deal a little bit more damage because it's a bit more costly for the side of Global Esports. Just that operator in hand hits the leg shot. Yeah.
anticipates the close angle, doesn't have the op out fast enough, tries to go for a flick, but inevitably will have to go ahead and rendezvous out to safety. The time will dwindle. And the ใช่ timeout ครับ call. เดี๋ยวผมไปงานแต่ง Global Esports will work a แล้ว treat ให้อย่าดื่มเยอะ themselves เลยครับ a ผมอาจ third จะไม่ round ดื่ม win. มั้งเพราะว่าขับรถไป Yep, really like this timeout from Global Esports. เซตติ้งโหดมาก Kind of similar ideas, but you know you don't even have to เคยเห็น use แบบที่ I มั am น so ทำ far คอนเทนต์แบบที่กด steel ก็ guard แบบว่าน่ากิน เมา อ่ะ ส์กดยิง because they just found a great timing on the execute to just getมัน those มีแรง kills. บีบ You're ปะ still able to keep that in the back pocket อากาเมสน่าจะใช้อยู่ to เนี่ย go up against this big ult cycle that DFM has coming into play. Potentially just really rip this half away from them. But you know, I'm kind of starting to get a little bit concerned here for DFM. สงสัย They're not really kind of reading these trap plays on the A มันเหมือนมั side นวาง when they เป้า go ตรง for แล้ว it. มันยังฟลิกอีกอะ That's a couple times where it's just a swing out Pretty around that routine, box, and wow. Kelly S finds a couple big kills while DFM is walking down that ramp from A-Link. Jump across. Patrick Hu trying to look for it here. Shots on both sides. Both going to be going a little wide. Both getting away. ตัวขยับไปอะ unscathed. Patrick Hu pulls back over towards Halls, maybe considering a little bit of a repeat, but looks like นี่ไง he'll ให้มันโดนกันละกัน Safer เล่นไม่ไหว angle. ไม่ปรับเป็น 1.5 แทน DFM สบาย though. ทีเดียว ตอนแรกที่ No 0.02 rotations, อ่ะ no thought of really playing around with A. เอาออก They're แล้ว just gonna ตอน go นี้เหลือ ahead หนึ่ง and really เล่น look ไม่ไหว to storm their way forward into the B side before any kind of reinforcements can ทั้ง come ที่สี่ through. ที่ไม่ควร Trigger gets pulled here on the ultimate. Weapon Wait, taken away God. from the side of รอดเฉยอะ DFM here for a brief little moment as Yudotan trying to go up Oi, and go ow. on top. แล้วคัส เอาไม่ใช่โอเปอเรเตอร์ดิ Jingle with the classic in ตัว hand ภาพเดิม and finish off the enemy KJ. ยิงไปรวมๆ20 นัดละ Drone still guarded now in play. No one going to get caught by that. The Cosmic Divide as well going to be exchanged on both sides. Absolutely dissecting the map. Cutting it to pieces and Kelly S trying to look for timing, trying to catch them off guard. It's falling to the wayside. อยากเห็นอาคาเมยิงอีกอะ He's in control now here in the มันน่าจะปรับ hands ไว้ of ต่ำนะดู DFM, เลย but shock dart at the feet. Decent damage found as I May get- Flash going deep enough. Yo, That's yo, the last yo. one he has at the ready, but as the wall falls, it's going to be Crystal Ui. who actually manages to find Au, yo. Kian and May. A 2v3, the drone not going to be finding a damn thing. Star โอ set เปอเร up เตอร์ทำงาน for the pull. The recon going to be lobbed in. 12 องศาแรงลม Quickly Akame. clears, the spam fight begins. อุ้ย And Art wins it out. Another tap from Crystal. But there's just realistically no hope in hell. Would have to be an ace clutch. อากาเมะ There's just not enough time for him. Even if he can get the eliminations, heบอกเลยว่าหมดสิทธิ์ cannot get the defuse. Team ace for DFM. เฮ้ย What a โดนละ pop as they get the fifth round win. ยิงโดนแล้ว Once ว่ะ again, just not allowing for Global Esports แปลก to get a tied up scoreline. Yeah, the patience is paying off for DFM again. Just sort of slowly but surely working these angles. Yudotan goes for a timing play. Tell me this. Ah, Yeah. that's nasty. Crystal is. We know how good he can be. คม 3 kills in that round, but again with that chamber, with the operator, with the deep post plant positions onto the site, really tough to deal with that, especially with the double sentinel composition. สงสัย You ใน know, ตัว a lot เอ of ง times it's going to be hard to find those flank lurk angles. Patrick Hu, so aggressive, but the drone to clear. A very smart drone. Poppy this time able to slide away, not taking any damage. As Jakku just looking for yet another peek, really trying to limit test there. With the tailwind available, but now has to back well off from the angles. As Yudotan pushing forward, trusts that it's going to be a fake out. I need a stop. Fall for it. Patrick Hu now going to take a try his luck. Does manage to Hey, stabilize that shot. Looked like he was going to be off, but กล้องไม่น่าจับละ the hit. น่าจะเขิน Jam กล้อง now dead. คนไทย Smokes taken away from DFM. And you can see they're setting up sneaky plays on both sides of the map. All the walls there, and Art is completely trapped in with the spike dropped. Thorns now popped on the opposite side, and Cali S just staying tucked back. โอ้โหโดนล็อกเลย เราไม่กลับด้วย Reinforcements a world เจ้า away, อีก but it seems like he likes his odds. No one looking to really join in alongside him in this position. Spot out there, one-to-one player. Now look at the try to flood and overwhelm. Cali S still doing well to come away with another. เอาดี DFM Kame dead. May just taking the time, grabbing the orb, spike in hand. 19 เจอไว้ seconds มาวอน left ตรง on เนี้ย the พี่ clock. โอ้โห It's just going to be a save. The ไป operator. กดดัน unlikely บี to บันกับ A เจอไว้วอล Maybe the ว call อลตร says, ง you เนี้ย know what, we don't need it. I do have a tour de force either way. Crystal will push forward and find the kill, and Global Esports continue to keep this absolutely neck and neck. Yeah, and again, it's แล้ววอลโคตรลึกอ่ะ you know kind of Way there. a game of cat and mouse between these two teams. Whose trap plays can work better?
And when you're able to find that opening pick as Patrick Hu, a really nice play, a really high-tempo move there. To get up under the screens, get the shot, and get out. To get that opening kill, send them over to the other side where there is not much information, and DFM doesn't check behind that box. They're pinging it right now on the map. Because they want to make sure that they don't fall for the same thing twice. There goes that chamber ult, like you were mentioning. Oh my god, dude. He's starting to warm back up. แพทริก Another fast peek and kill there for Patrick Hu. This time Jinbung on the floor, not necessarily as devastating as losing Jian. Given the util available. So far, nothing really being allotted over to DFM. GE wanting them to have to really fight to gain any kind of information, any kind of space. But they've got such a good read on this. There's a deep turret over on B. So that's allowing them to slide to the other side of the map. Kind of cover A a little bit heavier. Helps when you get the spot onto Akame as ไม่ well. DFM เหมือนง่วงวะหรือผมง่วงวะ Things getting a little bit dicey. Crystal gonna get ahead of this wall. Are they gonna be ready? Waiting for the เอาอีกแล้ว spots on the first. Pulls the trigger, finds it. TP having to be taken there by May, but he's delivered right into Kelly's hands. โอเปอเรเตอร์อยากกับเม Akame only able to find one. อากาเมะ Down คา 5 เซคุ HP. It's Global Esports this time. อากาเมะ Looks like they will jump the hurdle to be able to tie things up in the map. Yeah, with Yudotan still in connector. พีกไปยิงเมื่อกี้ No คือ time คนรอเทร to ด ship ต้อง to เป็น the ล้า other น side of the map. 10 seconds left. Might as well just be a save at this point. Grab a gun here for Akame. Sit and spawn and hide and wait คา this เซคุ out. เต้น I น่าจะ think you ง่ need ว a งๆเหมือน timeout as ที่ DFM. Try to เล่นแบบ reassess some of what's going on. Maybe you've got one of those high tempo executes that you can try to dial in right now. Kind of turn things around. This is just, again, these trap plays. They're just not really reading the timings of when and where GE players can be when they can push out of those smokes. You just don't anticipate it. And that's really been the name of the game, and the adaptations haven't really always been there for DFM. If they can win those opening kills, if they can win some of those opening fights, that's when they're able to kind of really work the map methodically. But Patrick Hu again, trying to get into the cubby. Bit of a bait there by Yudotan. Is May gonna contest that, try to challenge it? Just gonna set up the arc rose, but โค้งนี้น่ากลัวเสมอ yeah, okay, TP out, please. Do not try to go for that angle. That's gonna open up space for Yudotan. He's gonna try to challenge him a bit. Time to jump. Okay, dimensional drift considered here. The gate crash goes through. Oh, he gets that ult off just in time. An attempt at clearing the gate crash, not quite going to connect there with the shorty. เขาจะกลับยังไง Spots out both players, gets himself over into Halls. Akame at the same time just pushing forward into the next to there, and Poppy just taken down. TV back out from May now. The pivot. เมื่อกี้ที่ปรับองศาไม่เฉยปรับองศาขาตั้งกล้องไม่ขาตั้งไม่ Players nearby. The recon not spotting anybody over at main. Crystal, a quick jump peek there from dugout on the wall now. Waiting for the swing. Clears the Thorns. Shock dart. Base of the stairs to try to slope the approach. The Thorns very much locking everyone in place. สองอันนี้คือเต็มไซส์เลยเหรอ 27 seconds. Looks like a pivot call is going to be made here from DFM now. Sprinting their way towards โยก A. ในเวทีสุดท้าย 20 วิสุดท้าย Yudotan still here. If you can find one from But Halls, anytime. that lockdown could come out. It's waiting patiently. Footsteps spotted. The shot there. Swinging forward. Interrupts the plant. And kills them โอ all. เค And Art will find one. Nate gets the other. But the time, it's out of their hands. แม่งเอ่ Yudotan ย so quiet, so patient, so deadly. ตอนแรกเขาหน้าเข้าบีเลยนะ ตอนที่ The round บิง win. หนึ่งแล้วอะเราเข้าบีลิงมาเลี้ยวไป They เอ now เฉ move ย up 6 to 5. เออ And again, แม่ the งตอนแรกก็ protocols วาง and บีแล้ว the kind of awareness is falling apart for DFM. He's going to see those feet right underneath that one-way. Uses the smoke No against time. them so nicely. That was DFM smoke, by the way. And it worked right into Yudotan's hands.
And they're not clearing hall. We've seen this a couple times where they're not dealing with that very crucial position. I mean, you look at the teams that are really good on this map, it's because a lot of it, when they go B, they're clearing that hall. You know, you see like T1, for example. They're throwing their duelists into that hall to make sure it's clear. Every single time. You know, Buzz in particular is going to be one of those players who's making sure that that part of the map is theirs. And now you've got an ult here, like you said, for Yudotan. And used it in the previous round when I thought he might just to go ahead and ensure it didn't need it. As Crystal peek out, Crystal hunting, finding two. The Hunter's Fury, Patrick Yudotan both going to be taken down at the same time. But they have to respect this lockdown. They have to peel away. Spike not get planted, 55 seconds remaining. ขอบอันติกับอันติโซว่า stopping the จะมีอัน drone ติไว้อีกรอบหนึง too much, but a blind shot still goes through. ทรงจันกล้า Quite a bit invested from both sides. It's still going to be global esports sitting in a slightly better position. Full HP armor across the remainder of these players. Art down to 5. This has been so slow, though. 30 seconds left. DFM is really unaware of what's going on in the They're map. fully believing it seems like that this is going to be a hit onto the A site. And Art's, he's here to try to sell this one. He's passed the spike over. The wall activated now. Noise being heard here. Kami just basically having a sprint. He gets interrupted at all. Would just be the end of the round, but they're still running low on time. 8 seconds remaining. วิ่งแล้ว He's to the site, looking to go for the plant. Shock dart. Attempted the bounce, not able to find it. This time the spike does get planted. It's in play. 3v3, 3v2 is Art on the linger. Finds the IGL of Global. Thorns popped. Stopping any attempt at a Hall's push. Kami taking a little bit more damage. Jinbung. Last unscathed player is Crystal. Finds himself a third. 5 HP. They almost line up for him. นิดเดียว But it's going to be Poppy left มิจูเน่ standing ดีครับ as Global get themselves a 7 to ช็อตที่ 5 อาร์ต half. วิ่งเข้าไป This ทำ is เสียง after เลย DFM convert the bonus. วิ่งเข้าไปหมด What a run back. จีโยกหมดทีมเลย Yeah, they're just doing a great job of getting the read on things. เชื่อสุดใจ I mean, so far, Big Ben I'm really stoked about the way Kelly S is running the ship. He is just captaining GE so nicely, and they are just keeping DFM guessing. You know, DFM trying to make some cheeky moves, Art trying to sell that they went over to A when they're actually doubling back towards B. That gets them the plant, but then they kind of spread and they're not able to win. เมื่อกี้ถ้ามันดึงปกอยู่กับที่เหรอหรืออะไรวะหรือมันแค่แอนิเมชันเฉยๆสวัสดี PPS ทีมครับ 2-0 กันนะ ทรงนี้2-0 ภูลสวัสดิ์อย่างแน่นอน 2-0 ก็ได้ดูทีมที่ 1 ไว้หน่อย โดนว่ะแชมเบอร์ยิงไม่โดนเกมนี้2-0 จะมานั่งดูรีเพย์ดูแบบย้อนหลังตัวเองแล้วจะสงสัยบ้างไหมว่าแบบทำไมกูยิงไม่โดนวะ ต้องถามว่ากูกระตุกอะไรของกูวะเนี่ย ใคร อ่า มาน ล ข ง ยั เป็ บ นจะกระตุกเลยตอนเนี้ย ใครขยับข้อศอกกูว่างงวะ หรือปืนมันดีหรือเฮียอะไรวะ ตอนเล็งเป้าก็ตรงนะ มันมีไอตอนผมไปเล่นเองอ่ะ เมื่อก่อนผมใช้ 0.15 0.2 ครับผมก็สงสัยเลยเป้ากูก็ตรงกับกูยิงไม่โดน No doubt. He is พอปรับเป็น1ที่รู้เรื่อง just been stellar today เพราะอะไรเหรอ in every aspect. มันไวเกินอ่ะ คือแค่นิ้วแตะปุ่มไปมันก็ตัวมันก็ They've โยก been แล้ว able to TP out. Trying to bait a bit for Akame, but he got spotted. Turret there as well, so แค่แตะไม่ต้องกดอ่ะ really a ton. 0.1 จริงเหรอ เอาไปเบาๆWould have been a hell of a มัน shot. ใช้ยากไหม มันใช้ไม่ยาก He แต่ moves ว่า back into the corner, but ทำ they ให้มูฟเมนต์เราไวขึ้น pretty much exactly where he's คือผม gone. อยู่เวลา For now, ตัวหยุดไวเลย เต้วิ่งผ่านบีคอนใช่ไหมมันก็ไวอะมัน pinned. นี่ไวกว่าเดิมอีก So Crystal could just go for a double shock dart. ขนาดนั้นเลยเหรอ Nebula comes up. He will be able to reposition. นึกว่าได้นีออน Keeping him covered. Trying to มัน set จะ up เป็นประมาณว่า crunch สมม play ติมึงกดนั่งใช่ป่ะ in towards มื B อ lane. นิ้วมึงกดลงไปยังไม่สุดปุ่มอ่ะ มัน คือ นั่ มัน ง นั่ง แล้ว ให้มึงละTrying to cut this off. They're gonna have to cede control of ถ้า the ไม่ B ชิน side นี่ไม่ง over. งกันนะ They can get ง this งตอนแรก flank งง under ดิ control.
could still be good. Aren't able to find one. Poppy trades it out. ทีเด็ด A มัน little คือ bit การ damage ปล่อย is ตัว made. เอตัว Looks for ดี a timing. ปล่อยนิดเดียวแล้วตัว See ห the ยุด shock dart fly. Cannot confirm the kill, and Poppy's just holding down the door. จีจีว่ะผมว่า ดี 1 for 1 on the จี map. จี In จี pistols. จีครับ 2-2 in the series. Global Esports แล้วบูต now. ติ้งที่เขาให้ใช้ใน A แข่ง 3-round lead. ให้ Yeah, if แต่ that เกมไม่ให้ if that trap play doesn't ปาด completely ปาด eliminate แบบจริง GE's flank, if they don't ไว have ขึ้น 2 น่าจะ players ยิงไว there, ขึ้น it's นะ just the one. เคยเห็นเลยว่าสแนป You know, ยิงตามขอบกำแพง Then May could feel a lot more comfortable to swing down, but ก็ได้เปรียบ they're just reading DFM at every twist and turn. May stuck in a bad spot, had to go for a hero play, couldn't convert. And จี GE มาดีว่ะ looking like they might just take this map pick of DFM away from them, get some revenge from kickoff. ความรู้สึkเอฟมันของจริงว่ะ DFM was able to take เออ them ดี down, ดีสุด tap the orb, and แปซิฟิกจะได้มันๆหน่อย high pen guns. Oh. Well, speaking of, it's a good kill for Yudotan. Catches Jinbung just out on the side on B. แพทริกฮู Just the timing with the smoke there. บาวนี่ฮู ภูจริง I'll see it ภู back, but ใครวะ Global not ไว looking. เปอร์เดมอน See Andy advantages. Ui. Very nice. นี่ไงใครแซวผมใครแซว ไม่ ผ กระ ม ตุกแล้วไม่กระตุกแล้วครับผมCluster up here from DFM. Call expecting this push here on the A site, but as Yudotan continues to scale forward, could just go ahead, sign out for the rest of the team, signal to them. This B site widely is opened up. It seems like DFM are acknowledging this เฉพาะจี potential เก่ง timing ปุ๊บ though. เลยได้แบบ Thought of a ได้หลุด pivot back, เวลา but เจอคู่โหด Second guessed it. yep, are going to be sticking around here. I don't know if maybe some footsteps got heard by Akame or something, but I thought maybe G was too far for that. It's just hard to say ทำทำฮู what convinced them that it was in fact สิเว May. ทฮู They're going to know here in a second. Yeah, they are. And there's the bad news. 4-player group up, 4 headhunter bullets in the hands here of Akame. Try to make a go of it, get a little bit more damage here perhaps. Pulling off the thrifty. Just given the way that GE's been playing, อากาเมราคาเซ it's กู not ล่ะ impossible here for them, and they might even really try for it. Maybe some picks onto the exiting players, perhaps. Akame swinging out, tailwind over the side, updraft. Yeah. Patrick Cooch trying to ท่า stay สวยจ้ะ a little bit more elusive here. It's tiny bits of ตายห่า damage. ไปเลย Okay, eventually will ไป be แล้ว taken down. สวยจะตาย Finds Yudotan. Okay. The ยิ่งงง time not really going to be there. It's just all about damage from here เฮ้ on ย out. อุ้ย That might just be the end of it, ดู and ว่า it ปิด is. เข้าหัว Two players surviving. Once again, not too bad here. มีปาปิก The ยินด้านบอก damage กูไม่ dealt. ตลกเดียวกับสองคน Global แค่ที่กู Esports มันอยู่คนเดียว stills up to 9 all the same. A massive win streak now across the two halves. Yeah, you're really going to need มั to นดีว่ะเจ็ตเนี่ย have a little bit of that and more. Just a jiggle peek. โอ้โห No smoke was even up. ถ้าดูเพลงจัด And long range gunfire at B. One enemy Working a remaining. treat. A little bit of Astra util in there for good measure. Not that it was really needed. Time for a field. ปืนมือซ้ายมัน Not ดู able โห to ด carry ว่ะ much over. Guardian, Bulldog. And you got to buy up a little bit. Stinger, Sheriff, a Ghost. So GE here with weak weaponry. Gonna try to challenge this mid position. And Akame is holding down. Could have been off กิน angle. มาดอลใหม่พี่เป็นไง Right, who at the ready? It's going to have to be Johnny on the spot with it. Finds the first, overstays though. เสียงเหมือนเดิมเนี่ย It's out for a little bit more. Not necessarily Sorry, anticipating that it was going to be a default. 3-player push in from Art. Speaking of, อ๋อเป็นแบบว่าสกินแบบไม่ได้แรงนะ crossfire ใช่ใช่ใช่สี on ฟ้า the side, able to find one. Patrick who going to be put down. อยากได้แชมป์หนึ่งเนาะเห็นอย่างงี้ Solid advantage gained here for the ผม side ไม่รู้ of มันจะหา the จากไหน They need to prevent ตอนนั้นพี่ไม่ซื้อเพราะ this ว่า bonus ดู conversion. ธรรมดาไปหน่อย ตอนนี้มันเซ็งสัตว์น่าซื้อว่ะ Trying to right the ต ship. อนนั้นผมยังไม่มาแข่ง Bit of damage there on the เศร้า crystal, เลย but unable to find the headshot. Yeah, they're just kind of ตัว waiting ค this วันแม่ง out. ใช้กันทั้งนั้น It's นะ gotta be มัน so นอกนั้นนะ careful. ผมไม่มี If he can't win a 1v1 อา against รอนมา Poppy โกะ coming out of link, ตอม เมทิโอก็ใช้ไว้ this ทั้ง could วัน be very ใช่ใช่วิดีโอ fruitful for GE. Oh, he just pushes up into the Pichu. smoke. Wing That's it. one way to deal with it. He's able to play off the damage previously set there on the crystal, so finds that kill, giving his life for the 30 cause. seconds left. DFM from here can't really afford to have ครึ่ any งหนึ่ง more ของเกาหลี players ใช้ lost. แฟนทอมรีคอนไปหมดแล้ว เมื่อวาน seconds เมื่อวานดู remaining. จีนคนใช้ภาพตัวอ้วนเต็มเลย โ
Elias is still able to find a kill. May going to be taken down. The swing out. Jinbong โอ้โห dead. เสียเปรียบสัก Oh, เม็ด and Gian and Puppy is โอ้ย instantaneous with the headshot. เดี๋ยวอันนี้ Bonus is 3-2 confirmed. The streak continues. Global esports. ปะเตะ Absolute domination. 7 ตัวผู้เล่น rounds ได้ in เปรีย a บกว่าเยอะ row. เลยนะแต่แบบเป็นหนึ่ง Just a great idea there to overstack that angle. ตาฟรีตลอด Force that chamber หนึ่ง into a bad position. You have to TP after that first kill or else you're in trouble potentially. Doesn't happen. And then Art, คืออะไร his อ่ะ position here on A, he has no help. He has to either win the battle at A link against Poppy if Poppy pushes that angle, ดีว่ะ or just do what he did. ระบบทีม Just kind of GE die for โห the ด cause there. หรือผม Try ว่า to DFM slow GE down, but then that opens up the แปล site ก for อ่ะ GE. They're able to get into ผู้ post เล่น plans. เยอะกว่าแต่ไม่มีการ There's คอ no ร์สไฟ real ไม่มีการเทรดกัน backup เล and ย coordination in that position for DFM. Need to work through some of these defensive setups a little bit more, in my opinion, to make sure that มันเล่นดีจัดเลยแบบ there's backup ideas there. There's something else other than get the one and done. Need a little bit more coordination. We've seen a lot of that from GE today. They've been doing a great job. This time, Akame not going to be able to find the headshot. Yutatan taking him down. Quick little jiggle peek out. May does find the follow-up เดี๋ยว headshot. จะเชิง ด่านนี้ผ่านยากหน่อยค The รับ weapon, but for the moment does not have Good any kind boss. of gate crash set up to try to rejoin over on this A side a little bit faster. GN มีภาพ has managed to find one, มี dodges ภาพ the shock. It's about the repeat. โอเค Elias just strafing over, บายพี่เอ๋ย finds the kill. มีภาพบายพี่เอ๋ย แต่เมื่อกี้ถ้าได้เห็นหัวนะ Gets situated. Just trying to hold them in place. Flash at the ready. The drone to try to check โดน May. เช็คไม่ทราบหร I อ believe he gets caught by this one, and the second shot is able to find Poppy. Crystal, however, there for the punish. Comes away with the kill. Full flash there on to Kelly โดน S. เฟด Forces him into the back of dugout. As realistically, what are you trying to do from here? Attempt at the thorns, but quickly cleared the recon. Over the top to just try to get some kind of eyes on him. But Crystal swings the corner, comes up with 2. ทีมเวิร์กจัด Global esports ก็บอกไม่เป็นไรนะ are now just 2 rounds away from closing out this series and slamming the door in DFM's face. I love these post-plan ideas from Global Esports. That positioning with the spike causes a shock dart to miss. และยัง So เป็น you can พี่เอ๋ย get เว the เปอร์ spike เดมอน down ครับ without ที่ taking เจิม any ได้ damage, ตรง and they ข้าม can play this post-plan because they've got control over secret, set up a crossfire with รอบ dugout, นี้เน้นๆไปที่ make it 2-0 really, really challenging for DFM. ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ Try ตอน to break that open. ล้าน A really nice on-the-fly idea. 1,000,000% Works a treat. You do have Mazel here. You have the operator for Akame. ความสามารถพิเศษส่วนตัวห้าม Has ล to อง be เลียน turned แบบ around right now for DFM. That's all. ฐานเฉพาะ Almost all of your cash invested in this. แล้ว Yeah, you've got enough for another buy in the แม่ next กอบ round, พูด more สุ or ดท้าย less. ยาว But พวกเลยพี่กันเนี่ย คูนาครับ he's got tons of money on their side. อ๋อน้องๆก็อ๋อโอเคพี่ เออกูหน้ามันทีวัน Gonna เลย get ahead of that wall, maybe nope. Just หัวตาราง one. เยอะ Goes ท้าย up ตา over รา the ง top, catches a glimpse there. หมายถึ May งว่าสั่ง eating ยืน some ตัดผม damage, อยู่ eating ดูดิ it dead. ตัดผมอยู่ Eventually, the kill is found. Jinbong tucks here into the corner. เคย Maybe ดู go แค่ for the ที่หู spray. Just try to ค get รั้ the งแรก wallbang shot on the Kelly S. Now สู้ attempting สีเวท it. หู The ได้ spike ไหม is พี่ already in play. The plant Mày is tao. there, and now there's a cosmic divide staring them all in the face. รุ่นโตแล้วเดียนนะสิเวทหู สีเวทหู Well, they're all going to group up and try to push from the other side of this cosmic divide. Could have created a fight ยังไงดี angle, วะเนี่ย but This is where you would love to have the dimensional drift still at the ready. Push out though. Quick peek from Jinbong, able to find one with Kelly S situated. Up close, gets rid of GN Art, falling moments before. โอ้โหเวลา 2v3, you have this off and play. The time is on your side. มี Purely มี DFM, you have to อั get น out of here. Consolation prize, perhaps, as the tap does allow you to draw up this Hunter's Fury. But this เซฟ round, แล้วพอแล้ this ว map clearly is not yours. Global มีเต็มเพลย์ครับผ Esports ม will get up to match point. Match point. it's หนูต้อง difficult to kick off watch มัน this แบบว่าไม่ได้ because this DFM team ไม่ได้ใส่แผนเต็ม look scared. They look like they're not รอตัวจริงกลับ confident in มา some of their decisions. They're No. not creating flank angles. They're not trying to work against the ults of their opponents. And ภาพลงตาดิ I would say if you're going to stack up behind this cosmic divide, you make a great point here, Achilleos, that not only do you not have Maze ult, but you don't have the flashes either. เชียร์ไม่ To ขึ้ try น to กลับ break บ้าน through เลย to ดี the กว่า other side of that cosmic divide. อัน So นี้ you แพ้ตก need รอบ to เลยเหรอ create แพ้ flank ที่สาย angles ล่าง there. You need to แพ้ go ที่ through สายล่าง art ปะ and อันนี้ clear that, and then เจอ try กั to นหมด make เลย your รอบ retake. เก็บคะแนน
instead they just try to go for a kind of a flood play. Just gets shut right down. Plus there's the cosmic divide there. Okay, that's not great for Akame. And there's no exit. เดินเลยวาร์ป เดินเลยว่า Flick บอก misses. ว่ะ ใช่พี่ ในมินิแมป มัน นี่มัน Who does not go out. เดินเลยวาร์ป มันอยู่ในวาร์ปก็ Just รอ trying ด to แหละ reposition Art desperately. Currently hunting here for a kill. Will be rewarded with one pop. He's going to be taken down. เดิน So เลย he's ว่ะ going to trade one out. กูกด E ตั้งนานแต่มันไม่กลับ And that's the smoke's gone. That makes this round, ทำไมถึง in ไม่กลับ theory, quite a bit easier. แพทริกแวร์ตอนคิกออฟ Patrick was so far forward, Art able to outduel him. ไม่ได้มาเล่นไง That's a big win for ทีมชาติไทย DFM. ไม่ผ่าน Now into a 3v4. อากาเมาอันนี้ไม่ใช่อากาเมะรุ่นนี้อากาเมา Yes, a bit damage still. Not going to be dead quite just ง yet. งว่ะว่าแต่เฮก He's whittled away at down to 40 HP. This is more than likely to be the conclusion of the map, but แต่ละคน They have no idea. he's got different ideas. How patient Mau does he chip play hai. is going to be the question here. GN at the same time able to find Kelly. Oh, So now he เรียบร้อย knows he's running out of โดนจับ time. ตูด Spots up อาจ the จะต้อง player. ฝากไว้สักเล่มหนึ่งไว้ก่อนไป Go a อ่ะ little bit to get some more information, but instead we'll just settle for killing the Jinbook here at Flowers. Now invest ปัก this a ให้ lot ตรง down. นี้ อันติดิ โอ้ยังไงอ่ะ So smart. โอ้ เดี๋ยว ยังไง งงเลยอ่ะ The swing around the back to fake out, catching a shot. GN able to find อุ้ย the kill แข่ง there, นะ but the detain it manages to strike. Crystal comes away with one. May still Yo. here, น้องเมย์รอดคนเดียว sending out the flash. The time is just not going to be on the side. They play it wisely. DFM not overstepping here. อ่า They will get themselves another round victory, breaking a huge win streak from the side of Global Esports and ensuring that this series does not come to an end quite just yet. Is that 9 in a row? Is my math right? Yes. ยิงเสร็จกันแล้วยังวิ่งกลับเข้าอ่ะ I mean, it takes these opening kills with a Hunter's Fury to essentially เดินเลย turn วาร์ this ป round on his head, and still Yudotan almost makes a brilliant play there. Again, on the fly, unorthodox stuff, but I love the way he uses that alarm bot so that he can cut towards Secret bro to make sure that he can, you know, he knows he's outmanned in that situation, and using that alarm bot as an extra person, เป็นเสีย basically. งว่ามีมก็แบบบรา Smart stuff doesn't work out, but you know, with that dimensional drift available for May, but you're able to bait that out. So เอาเบรด plenty of time here, plenty of rounds to work with for GE. Up and over with the blades, doesn't get much. Eyes at the ready, May able to find one. Escapes the gate crash, but down the 9 HP. Push forward, Art just going to be absolutely massacred as Kelly is so far in. ไฟ Popping พาวเวอ out, ร์แม่ง finding GN, and it's starting to unravel. Spike going to be ยัง planted. ดื้ออยู่ครับ อาร์เซนอล Ult invested, weapons taken away. May dropping down out from Flowers. Kelly S having to backpedal. Shifts away, but Jinbook out of the Nebula. And Tommy clearly just not quite registering it. โอ้โห Ends up getting eliminated, but ไม่ two รู้ว่า players โล are so very Oui. low. And somehow May อื survives. ม แค่เรียนกินทุกลูก He's in with a headshot, Crystal. No util. Ooh, You can see the frustration there in the player cam, realizing that it's just not worth for him to try to fight this ยั one งดื้อ out. อยู่เป็นแต่สกอ Fuse ร์นี้มัน comes in, DFM. กลับได้ดิ เดี๋ยว Find รอบหน้า themselves a seventh อากา round เมะไปเก็บ victory. เม็ดแล้วก็จีละ เมียนตีใช้สไนเปอร์ So this time, well, you're able to stop Bao the, hờn. the Blade Storm from really doing a ton there. อันติเพื่อตัวเรา Trying to break the site open. Để bớt Him and tông Poppy này. doing a good job, but this time around, DFM coming from a couple of different angles, and May just holding the line at Secret there. You know, GE kind of feeling pretty confident. Again, they have some rounds to play with, so they're allowed to try to push towards Art like Yudotan did. Try to push towards Secret. Yeah. This has occurred to me that they still have 2 timeouts. Who does? DFM. They haven't used a single one. G is the only one that's timed out on this map. Oh, Might come to I guess regret you're that. right. I hadn't realized that either. เฮ้ย Well, กองหน้าผู้ a ล็อกไป loss แล้ว of May. Mau. Akame able to go ahead and find Patrick Hu, so a trade on the duelist, but Akame down the 10. นี่พอสับฝั่งเป็นแพทริกเวนเมื่อไหร่จะได้เล่น ตายอย่างเดียวเลย As things grind to a halt here. จะตั้งชื่อมาคนก็แซวแต่ทุกกันอะงง You just ชื่อกูอย่างเท่แพทริกแวร์ figure out around Art, but เหี้ย not เหี้ย much being จุด done ไอ้ here. สัตว์ Drone spots out one. Kelly Patrick S Win, now Patrick ultimate Win. going to be online. Might just pull the trigger on that once this Vice wall is gone on B. โดนจุดกูชิบหาย Just gonna use that steel guarded. Pushes Art forward. So smart. Yudotan is there. Ready to find that elimination. Jen holding the door, however, Jinbook says, I got a classic, that's fine. Buy the bundle, baby. Peeks in, Yudotan going to be taken down. Now the spike is stranded. แล้วบอมตกกลาง ไป
All three players stacked up. GE would have to just brawl their way through this. Clear on the flash, headshot instantaneous. Jinbum with the 3K cleanup. It's a DFM still afloat. ว่า มีไม่สุดตัวเองอันนี้ เมย์ไม่อยู่ เอาอยู่ งามทางเป็น I love the ไม่ idea อยู่แล้ว again from 14 เดือน GE. ครับขอบคุณมาก Ult to flush players out, ครับ but ครับ fortunately, ครับ GN. Whew. I mean, there have been some snappy shots from DFM, but the game plan widely has been much better for GE. เขาบอกตอนยิงเมื่อกับแพทริกฮาวแพทริกวอตยี่ตั้งชื่อเลยเชื่องงตั้งชื่อเลยให้มันตลกเงี้ยแพทริกโดนเส้นจัดแล้วผมนึกถึงมีมที่แบบมีฝรั่งที่ทำหน้าฮะอะไรเงี้ยแพทริกเวนแพทริกขี้ความเท่ไม่หายหมดแพทริกงูแพทริกงูไม่คือหายไปเลยหมดความเท่เลยสัตว์งง อา จั กาง มิม อากามีมอากาเมาอากามีมอะไรคือไม่เข้าใจคือโดนล้อเสียละ Got a dead op. มันยิง Patrick นอก Good วา is ง over the top. That hero ผม rifle เห็นเจนแดนนี้ gets it out for the เราหาย operator. ไปแล้วพี่ เพิ่งเคยเห็น เมื่อกี้เห็นแวบๆมันยืนนอกวาง Obfuscation ดูใน there. มินิแมปดูเลย Jen will be เหี้ยกระ do มี well to go ahead and ensure มันต้องไล่ขวามา on the ถึง floor. จะไม่เลาะไอ้นี่ นอกวางหรือมันแชมเบอร์ประเภทไหนเนี่ย Now he's got problems. Is able to get away, not taking any damage. เชี่ยอะไรวะเนี่ยงงวะ Fortunate timing on that jiggle peek. เฟิร์สไทม์ Does see the เฟิร์สไทม์ เรา แชม เป็น เบอร์ โรเทตเป็นต้นไหนวะ hell yes this time. Change of directions, change of ideas. Art แล้วเสียง May แชมเบอร์เวลาแม่งกดคิวไม่โดนเอาเลน getting some info, but it's actually a step ahead of where GE was coming. So Art on his own here. There's no one else anywhere near this. And he is in such a ไม่ค่อยมี competitive ตังค์วัน position นี้ with nothing พอไม่ค่อย to ได้ play ตังค์ around with, ตังค์ไม่ nothing พ to อ really work for him. The recon not การ used. เงินมัน โอ้ย ได้หมดเท่าไหร่ First shot hits a second. And โอ้ย that might นี่ just โอ้ย be enough. ปืนเอาจริงอันนี้ปืนเอา Remind จริ now ง going to be called out. อย่าจับโอดินอีกนะ Already ยิง good มัน time. เด้าอย่างงี้ Pushing แล้ว well โอ past ดินตาย that. 4แล้วพี่ งั้นจับโอดิน Maybe ดีก why ว่า they got concerned. He looks to try to มันจะลั่นไม่ทัน a หรอก little นะ bit deeper, fight forward. เฮ้ย Cannot find more. โอ Crystal ที now ป่ะเนี่ยพี่เอาโอทีไหมครับ on น่า 1v2. จะจีจีครับ โอเค The up in hand, the tap of the spike. คือว่ามาอย่างนี้แล้ว ขออนุญาตโอที Now will commit in for the plant itself. เฮ้ยอย่าไปเที่ยวคนนะ The peek in May อุ้ยไว้ใจได้ firing the angle. We'll find the headshot, and this ใกล้ time เข้ามาเรื่อย DFM will So not what allow did it we to get? happen. See, I was right. And that's going to be them now Captain getting Himbulak. up to 9. You can't admit though that you weren't not ยืนที่ worried ข a วา little รอ bit เลยอ่ะได้ Oh, กินประ at ตู moments. As soon as Hakame died. It's like, how ไอ้ have ที่ I ดี done ค this? รับ It definitely felt like it, but มันรอบมาไม่ได้คนไม่ได้คนยิง I mean, we see these ต moments ลกก่อน from ไม่ได้ DFM, เอาว่าเบ but รนเอาว่าเบรน the bigger picture ๆ 12 9 ไม่ไกล seemingly mostly in GE's favor. But สอง 4 in ก้าว a ไม่ row ไกล for DFM. ไกลขึ้นมาทันที Not giving นี่ up เป็นบอก โดนครั้งแรกก็อย่าให้มีครั้งที่สองอันนี้อย่าให้มีครั้งที่สามนะ Doable. Got a couple. You got, well, one all that really วาง matters วาร์ปไปไหนวะรอบนี้ น่าจะ since you have the dimensional drift. ตรงตู้ขวาซ้ายมือ เช็คก่อนว่าไกลไหมอันนี้ อันนี้ ตอนนี้ได้ขอบฟ้า อันนี้หน้าห้องผมละ I was gonna say, there's no one peeking to try to clear it here for him. ไป So ต่อครับ ไปต่อ we'll ไป just ต่ have อ to send the อย่า shots. เลย The นะ operator ผม going แล้ว to be นะ identified. อย่าเลย Needs to นะ be able to get เมื่อ out กับ of มีม here. จัง If วะ things go sideways, the drone งง shoves them back a วาง bit. เป้าอยู่แล้วแบบเปิดแน่ Start เลยทรง pops. อะ Not เสา gonna แต be ก able to แน่ time ระวัง Cross swing out, tries to hit the hospital flick, but จะลอง Sun will be able to get out unscathed. Now that's ไม่ a tough play. คิงแชมเบอร์เวเลเตอร์ล็อก Good job by GE there Q to at น่าจะ least เยอะ break น่า that ดู angle open, but this is kind of opening up the rest of the map for them. ถ้าไม่เลยว้าว There's going to be the wall ได้ that Yudotan วินละสักนัด see ส if อง he นัด pops อ่ะ it or น่าจะ not. มีสิทธิ์อยู่พี่ Just pinged it out. Hasn't opted. ถ้ายิ I งโดน don't อาจจะ think ได้ 2 ได้ 3อันนี้ how to go just yet. I'm not sure, but
They're just waiting now for the reinforcements. Want to make sure that every position is clear here. Do have the cosmic divide, so maybe just going to set it up at to cover the front of the site. ก็บัฟมากว้างแล้วนะ That's my guess. หรือมันต้องกลับไปเป็นแบบแรกว่าที่วาร์ปข้ามไซส์ วาร์ปแบบแรก looks for the opener, finds it. Jin going to be taken วาร์ down. ปทิก W พี่ว่าแบบไหนหนุกกว่าแบบแชมเบอร์โอพีหรือว่าเกมแบบ อุ้ยแบบนี้แหละ แสงสีสัน อันนั้นมันเกมแชมเบอร์โรแลนด์นั่นน่ะ Thorn set up. แต่ตอนนี้แบบว่า Spike in play. 5 players still strong here for the side of G as they look to bring มัน this series แบบว่า to ได้ its ดู end. อะไรหลายแบบนะ พี่เท่าดีกว่าเนาะ อันนั้นมัน Original drift โอ้ out. โห May scouting calls here. Patrick's on the corner. Automate. Able to hold the line. Finds it first. Now brings it back to a 4v4. บอกว่า100ได้สู้ได้แบบ Them to swing Udokan faces back in towards mid. Arc gonna be eliminated. Jin off screen. Able to find Kelly S. and May flushes out Udokan. The Hunter's Fury to try and delay. Jin gonna be taken down. ไม่ได้เบอร์ชอบโดนแบบว่าเล่นลึกแล้วก็หาจังหวะ Eating the hit as May. He ไป died. กันต่อ เอาว่ะ ไปกันต่อ เชี่ย Doing his best เอา self ไม่ไกลครับผมจังห comes วะนี้ away with a round win. รอด DFM เฉย 2 off, taking us now ข into อเม overtime. ตานี่ดีกว่า I mean, this looked ไม่มี like แฟลช this was หลบไม่ทันเลย game set match for GE. Patrick Hu gets the opening kill. ปัญหาเยอะ Things kind of start to หลบแฟลชไม่ทัน crumble a little bit. Udokan there, able to be cleared out of ARP. I mean, there was so much post-plant utility. I mean, you had Nanos, มาแล้ว you อะ had กาเม the Astra, you had the Vice util, you had the Hunter's Fury. เอา I thought for sure ลูกซอง GE ออก was ด้ว just ย going นะ to be able to เอา kind แฟล of ชออกไปหน่อย scrape by that. But again, สนุกเลย DFM เกม is getting more active on the map. They're coming for more เชื่อเลย angles ว่า on these ใครเป็นคนคิดว่า retakes. เอาลูกซองมาไว้ And ใน that ปืน started พก to ราคา300 Get รา them คา these 150 round wins that they ใคร so ยุ่งคิด desperately ต้องบอกก่อน needed. นะ Kind of made it a lot more difficult for GE ปืน to เป็น just โกง post ที่ up แบบ into their post-plant positions. โมซัม They're บิก able to เฮีย clear out players fast enough to just barely squeak โม through ซัมบิกเฮีย ปืนพกเป็นลู with ก a ซอง round win. Now push towards Art, trying to overstack this A-side angle. GN's like, well, I've been here before, and this is something that GE's been dipping into to win rounds. เมื่อกี้พี่กาเมเอาจริงนะถือโอเปอเรเตอร์ปกติมา เดี๋ยวนอก สลับ วา ปื ร์ น ปด้วย ยิง The trademark going to be cleared out over บอก towards ว่าเล่น Art. แผ่นหน้าตัวถือโล่ A lockdown in play. โอ้โห ตัวใหญ่ๆปะ เข้าไซส์อ่ะ It's in ถื towards อ May โล่ once ถือ again. โล่บังกระสุน Kelly S. very ตี short ใกล้ๆหน่อยปะใช้ใครคอหน่อย position, but isn't going to confirm It's anything only here. The jiggle peek out. The น่าจะ shoulder กดไปแล้ว spot. ไม่โลมันอยู่ Shot กับที่ flies, ติด but ตัว Akame cannot find the punish. โดนจับกุมยิ้ม A หาย little away from his rendezvous. แต่มันมีโล่ช้าด้วยนะพี่ Flood gets ready to come through. Nice flick, finds one. Crystal gets เฮ้ย taken มา down. ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย Patrick Hu is dead. เฮ้ย เอาก็ไม่ไง His กระ final ตุก flick นิดนึงกระ cannot ตุกนิด make นึง it ก happen. ระตุก But นิด Kelly นึง S is the last one standing. ถ้าได้เคนลี่ ไป เลย สองก็คุ้มอยู่ไปสองอ่ะ เห็นแค่นี้พอใจละ พี่ดูเดิน Look at the เข้า money อาร์ here ต for มา the side of Global แล้วก็มา Esports. จับกุมพี่อากาเบะแล้วก็บอม Full มาตก loss หน้าเบน bonus. เดิม Kelly S slowly slipping away with the op in เต็ม hand. โอเปอเรเตอ ที่ ร์ เข้าอาร์ตมาเลย DFM getting this one round away from an overtime. This is quite the map. What looked like it was just going to be GE kind of running away with this series. Could have an overtime. Well, okay, Kelly S. It's calling it. He's solo. Get him. The operator will be retained. มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมพี่คิวนี้ I mean, what a play โอ้ here ตื่นเต้นจัดอะวิน from อะ Akame. Stuck on A main. GE knows it. The first one was great. The second one, I couldn't believe. Yeah, no. I mean, he's like, I'm peeking, I'm shooting, and I'm moving back, and I'm just going to keep swinging side to คนนี้ side เด็กมาก until เลย they อะ take me out. คุณน้องหน้าเด็กมากเลยอ่ะ He has a great job with it. That saves their round life. I mean, น้องเกียน GE อะ ตัวตาย not doing the wrong thing in that situation. They got to clear that position, but just got outplayed. The timeouts be damned. DFM Oh, Wait, just Pian sent it into Odin ว่ะ OT. And Art's อันนี้ got พี่อาร์ต to บอกเอา note จริงครับ ขออนุญาตโอเวอร์ไทม์ครับอาร์ตอูดิน Will this be the tool? activated ไอ้ยี่โอ Gets ที them ก็ into มีตังค์ซื้อ overtime. Gets them an Overtime. opportunity to still yet โอดินไท extend ม์ตลอด this อันนั้น series over towards โอที split. คือโอดินไทม์ I like that yes from Art. โอดินไท Kind ม์ of recognizes that might be a bit of bait from GE. G's been doing this so Classic wear. much. มันน่าจะมีแบบว่าปืนลอยนัดเก็บ Kind of เสียง recognizes ผมว่า that คล้ายๆยิงคล้าย He ๆแฟ might นทอม overstack this ไม่เห็น angle เส้น again, so ยิงไม่เห็นเส้น Get นี่ out โค of ตร there โก and ง just เลย โอ้โห wait this ส out. เปรสโมนี่คือแบบ Still have the Hunter's Fury as well. Well, For I Art, so don't he's die getting into that what I suspect is a position to try ทุ to กวันนี้ก็โดนจะไม่รู้จะโดนยังไง ได้ TP เกม being หน้าโดน sent ด่า out ยับ by May to try to cover over towards the A site. Top of the wall here. This is the old T1 play-ish. And Poppy has to be โอ the ที hero. ปะเนี่ย
วินไอซิวานนี่หว่า When they get some information, trying to sell. Art starts drifting his way back over. Hunter's Fury ที่ is บอก available ซิ to น try to ซินวาน interrupt มัน the plan. เกี่ยวอะไรกับเสียงนะได้ยินเสียงเหรอเสียงเฮเหรอ Sail one forward, they get themselves here onto the site. เอาอัด They're on the nano. Hunter's Fury going to be coming in. It's going to be late. Now having to assess and try to spot out these players. The updraft out the window, shots. ถ้าโดนนะ Find it. แล้ว However, the shot connecting. Jake Ow. down the bay Oi. away from Patrick. Oh, แพทริก gets rid of May. โอ้โห And somehow, some way, ตามมาแพ้น้อย DFM now very much on the back foot. Swing on the corner. Out to be the last one left standing, and not for long. โอเคครับผม สุดท้าย ตามมาแพทริกเอ็นตามมาแพ้น้อย เฮ้ย แพทริกวัตสัน ยำยำยำ อันนี้แพทริกโว้ย วัตสันอะเป็นเสื้อที่ลายตามากๆ พอใส่ฟอนต์เข้าไปปุ๊บกูยิ่งลายเข้าไปใหญ่ เสื้อหน้าใส่ตอนสงกรานต์เฮี้ย GE ครับผม ไปแล้วทุกคน วันนี้ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวผมไปก่อนแล้วไปงานแต่งเพื่อนก่อนมาดูได้แค่คู่เดียวเอง โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับผม วันนี้คุณทุกๆวีเบอร์นะครับทั้งบ้านแดงแล้วก็บ้านม่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปแล้วอาบน้ำแต่งตัวก่อน ขอบคุณครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับทุกคน พรุ่งนี้มาดูทารอนกัน บ๊ายบายครับ ขอบคุณพี่ยิปด้วยครับ ขอบคุณน้องเอ๋ยด้วยครับ บ๊ายบายครับ